Searching for a way to build your e-commerce. Le siufofoga matagofie, ia o le afioga ia Faanana Jerome Grey, ia mo lo outou paia i lenei vaega o le aso. O lea ua ta tonu nei le itula e 2, ia, o le nei aso ma le tulai mai o le tau foi ia i matou, ia, o ni nai minute ona ou fofogaina atu lea ma avatu foi se lipoti o le tala o le tau i lo matou itulagi, ia, ae e fai lava si aupaolo o lenei aso. E malu e le vevela tele, ia, a o vaega lava na e i ai foi le manatu o lo o manuia nisi itulagi o lo o mafuta mai ai le paia o le atunuu, ia, i lenei aso i le tatou palefeagai ai i lo outou fita faafogafoga mai, ia, i le tautua faaauau pea a le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia i lea aso ma lea aso. O le a ta atu la le isi pese lea tatou te mafuta atili ai pea, ia, ma tau faafesootai atu le Ofisa o le Vaai Tau, ia, mo sa latou lipoti, ia, ona tatou outou faafofoga mai ai lea. Ae aua ne i galo, o lo o maua mai foi le tatou auaunaga nei i le YouTube, ia, ma itu e lua o le Facebook, ia, o lena e o lo o ola atu foi le Facebook Lite, ia, po o gafea lava vaega e te finagalo e te agai i ai, ia, o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga nei. Ia, a o i ai foi nisi vaega po o nisi o le paia o le atunuu o fai ma tau motumotu la outou faafofogaaga, ia, i po o le a lava le device o lo o outou maua mai ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou, e faamalulu atu i lea vaega, ia, ona o itula faapenei pe a i taimi o le aoauli, ia, e o lo o fai lava ma tau poloka mai ai le tatou auaunaga nei. Afai la o motumotu lau faafofoga mai, e faamalulu atu ai i lea vaega. Ae aua le popole ai le finagalo, ia e leai e le o i ina le mafuaaga, ia ona o lo o fai lava ma aumai foi lapataiga ia i matou i inei, ia e mumu faasoloatoa mai ai moli i le matou vaai. O lona uiga, ia o lo o i ai foi tagata o lo o tau faalavelave mai i le tatou polokalame, ia e pei ona i ai i lenei taimi. Ia ae usi mai le faafofoga, ia i faafiafiaga a aufaipese nei o le a tātā atu pea mo outou. Taeao. Vave tele lou ika, sau se i gofo i lalo, seki mai au fika. Ke le iloa po o le a le mea ua tupu i le ta mafutaga, ia la e tagi la e faafefea, fai mai sau tala. Aua ne i loto le la, ua tumau pea lou ika. Aua e ke faalogo solo i nisi tala fai mai tagata. Tuu mai se avanoa please, kasi a mo ika. Ona ou faaali atu lea le uiga moni o lou alofa. Taimi nei taeao ou te iaiina Mea uma sa ou miti ai au te whaia Taimi nei taeao Faamolemole whātali mai O le ao inai le whaavavau I aloau Taimi nei taeao o te iaiina Mea uma sa o miti ai au te whaia Taimi nei taeao Faamolemole whātali mai O le ao inai le whaavavau I aloau O le ao inai le whaavavau I aloau O le ao inai le whaavavau I aloau. O lo o molimoli atu pea aua la outou faafofogaaga, ia, ia tatou aufaipese, ia, e faanofogofieina ai foi finagalo, ia, ma manatu a o feagai ai ma tiute ma feau o lenei aso. E faatalofa atu i le faatasi mai Alito Opata, o lea foi la ua feiloai mai, malo le soifua manuia, manuia le tautua i lenei aso. God bless, faafetai tele lava Alito. Ia, ia agalelei foi le Atua, foai manuia a o feagai ai ma feau ia, i lena itu, faafetai tele lava i le feiloai mai. O se vaaiga i le tala o le tau, feagai ai ma lenei aai o Long Beach, o lo o matou tautua atu ai mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, e faapea mai le lipoti na oso ae le la i le taeao ana taeao i le taimi e 5:43 o lo 17 minute ta le 6, ia, na vaaia ai le mata o le la i luga ae o lenei aai. E i ai le faamoemoe o le a toe goto atu le la i le toe 3 minute ta le itula e 8 i le afiafi a nei. O le vevela o le tau o lo o i ai i lenei aso, ia, o lo o faatulagaina mai faapea 71 degree Fahrenheit, ia, lona vevela o lo o i ai. Ia, o lo o agi mai le savili i le itulagi Saute Sisifo i lona saoasaoa e 12 maila i le itula. A o le susu o le ea o lo o i luga ae o lenei aai, 66%. O se vaaiga i le afiafi a nei faasolo atu i le vaeluaga o le po, ia, o lona mafanafana o le a i ai 60%, ia, ma le savili lena e liliu atu i le itulagi sisifo i le 10 i le 15 maila i le itula. O le susu o le ea i le po a nei, ia, o le a me'i atu i le 78%. Aupaolo, ia, ma e faaleo susulu tele foi le mata o le la, ia, malu le savili i le vaaiga o lenei aso. Ia, o tulaga na e pei ona aliali mai o le aso a taeao, ia, o i ai le vaaiga na a le Ofisa o le Tau, o le vevela o le a oo i ai le aso a taeao 73% degree Fahrenheit le maualuga, ia 60% lona maualalo. O le aso sa, ia, e 75 degree lona vevela, 60 degree lona maulalo, ia, e auaoa, ia, 10% le susu o le ea i luga ae o Long Beach i le aso a taeao ma le aso Sa o le vaiaso fou. Ia, o lea e faailoa mai, ia, e up 70s a po o luga atu o le 75 agai i luga, ia palasi mai le 74 degree Fahrenheit, ia o le vevela ma le mafanafana o aso faasologa o le vaiaso fou. Ia, lea foi la ua atagia mai i lenei vaitau, ia ua vaaia foi le masina ia i matou, a o tulaga na e pei ona lipotia mai i le tala o le tau i lenei aso, ia, e fua mai foi i ai feau ma galuega, ia, a i latou foi o lo o afifio ma papaaao i lenei talafatai o Long Beach, ae tainane foi o lenei aai o LA, ia, i vaega uma o tulaga o le tau o lo o i ai ia tatou i lenei taimi. O lea ua 11 minute e tea ai nei le itula e 2. E pei lava ona faaali atu ma faasilasila atu, ia afai lava o i ai sina vaega o tau motumotu mai ai i lau faafofoga mai i le matou tautua atu, ia e faamalulu atu i le vaega, ia ona o taimi lava faapenei e pei e atagia mai ai, ia taumafai foi o nisi e poloka mai ma la tatou polokalame ma le mafutaga, ia a o tautua atu lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia i lenei aso. Ia o le a toe ta atu foi se pese lea, ia ma faafiafia atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu, a o tautua le siufofoga o le taeao fou mo Samoa o faafogafoga mai. Simone faafofoga. They read you Cinderella, you hoped it would come true, that one day your Prince Charming would come rescue you. You like romantic movies, and you never will forget the way you felt when Romeo kissed Juliet. And all this time that you've been waiting, you don't have to wait no more. I can love you like that. I will make you my world. Move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart. Be all that you need. Show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. I can love you like that. I never make a promise I don't intend to keep. So when I say forever, forever's what I mean. Well, I'm no Casanova, but I swear this love is true. I'll be holding nothing back when it comes to you. You dream of a love that's everlasting. Well, baby, open up your eyes. I can love you like that. I will make you my world. Move heaven and earth. If you're my girl, I would give you my heart. Be all that you need. Show you you're everything that's precious to me. If you give me a chance, I can love you like that. If you want tenderness, I've got tenderness. And I see it through to the heart of you. If you want a man who will understand, you don't have to look very far. I can love you, girl. I can love you like, I can love you like that. I would make you my world, move heaven and earth. If you're my girl, I outou faafogafoga mai pea i faafiafiaga aufaipese soo i Fefiloi. Lea la ua maua mai foi le lipoti mai le tamaitai ia Loisa Faamausili i lo latou foi itulagi o lo o afifio ma papaaao ai le tamaitai o Seattle, Washington e foi a Luisa. Ia, lea e faapea mai manaia le mafanafana o le matou weather, sunshine. Ia, o faafetai o lena e ua susulu le la i lo outou itulagi, ia a o lo outou aai foi o se aai e faamanuiaina i timuga i le tele o taimi, a Luisa? Ia, a o le mea sili faafetai o lena ua mafanafana, ia, ma ua la, ia, atonu o se fesoasoani tele foi lea, ia, mo lenei faamai o lo o tatou o lo o poia ai tatou i lenei vaitau. Aua o lipoti lava na e faapea mai e, o, e pe le siama o le faamai i le vevela. Ia pe afai e taumafa vevela sau iputi po o le a lava le ituaiga ti o lo o e taumafaina i lea taimi ma lea taimi, ia, faatasi ai la ma le agai i le vevela o, i fafo i le la, ia e fesoasoani foi i lea vaega. Ia, a ua tele lava ma anoanoai le mau faamatalaga o lenei faamai, ia, ua faaleiloga ai po o gafea le tala o le a tatali tonu i ai. E faatalofa atu i le faatasi mai o le fetalaiga ia Tapunuu Tasiagavale, ia o se tasi foi o sui faasalalau aitaumalele o lenei auaunaga, ia, ua mafuta mai la le tamaitai, le tofa ia Tapunuu, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai, a o le faamalo, ia, i le soifua manuia. Foi la ua feiloai mai Tapunuu, talofa malo le soifua manuia i lau fetalaiga soifuaina, faapea foi le afioga i le IT Faatonu Tuilaepa Faafetai Soa, manuia le polokalame. Ia, faafetai, faafetai tele lava Tapunuu i le feiloai mai, ia, lea foi la ua faamaonia mai i le toe tali mai a Luisa, ia, se manatu foi na talanoa atu i ai i le taimi ua mavae. Manaia lava le tau pe a faapenei i aso uma. Ia, ae o tulaga o le tatou lava momoo e pei ona masani ai tatou o tagata ola, ia, i mea tatou te mafaufau i ai, a o le pule faitalia lava a lo tatou Tapaau i le lagi, ia, na te auauai mai ai ona lelei mo i tatou i lea aso, ia, ma lea aso i le soifua. Pau lava la tatou vaega e ao lava ona faatino pea, ia, o le tatou faafetai atu ia te ia ona o ana meaalofa faasoa mai i le soifua o le matou ola. Pei lava ona tautalatala atu ai pea ma logologoina atu, ia, pe a faaletonu lava mai lau faafofoga mai, ia, i se taimi, ia, ona o lea lava e fai lava ma tauatia la tatou mafutaga, ia, i lenei vaega o le taumafai atu o le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. O lea ua 20 minute e tea ai nei le itula e 2, ia, momoli atu foi, ia, se pese lea, ia, mo la outou faafofogaaga Samoa i lenei taimi. Usi mai le faafofoga. Thank. te fia aʻoaʻo, ua e fakamaualuga le poto ua e maua nei ma sou faautau. Taua avea oe ma fili o le faifeau, ua fai ma faiaoga o amioga le tatau, ua pule le aumoe ma lou fia kaupoe, ae inosia ai lava oe. Fai mai se faaaliga ma sou filifiliga, pe moni e ala ita. Pe te talanoa, pe te leiloa, manatua le tauala Tafa mai o ata o le vavea oe, manu o le vao ua vava oe, o lou pito ie toafalo, faatoe taoto ifo. Sa e pupula vale i le po atoa, ua fusi o tina i lou faasopomoa, ma lou fia viia, ma lou fia iloa, ai inosia ai lou igoa. Se faaaliga ma sou filifiliga, pe moni e ala ita. Pe te talanoa, pe te leiloa, manatua le tauala Se faaaliga ma sou filifiliga, pe moni e ala ita. Pe te talanoa, pe te leiloa, manatua le tauala. Se faaaliga ma sou filifiliga, pe moni e ala ita. Ia, o lena sa outou faafofoga mai ia, i le faafiafiaga a le RSA Band, ia, a o latou toe pepeseina atu se tasi foi o fatuga tuai e pei ona le o toe po ai malae i le silafia, ia, i fatuga foi e se tasi o faiaualuma logologoa o le tatou atunuu, ia, o se fatu pese foi faaleaganuu, ia, a afioga ia Toleafoa Talitimu. Ia, e faatalofa atu i le faatasi mai o le faletua ia Julie Leifi Fatai, soifua manuia lau fetalaiga soifuaina aemaise foi o le susuga i le Faatonu, manuia le feagai ai ma le tautuaina o lo tatou atunuu. Faafetai lava, viia le Atua. Malo faafetai. Julie, tusa ai o lou faatasi mai ia ma le feiloai mai foi. Malo, faafetai. E pei la ona talanoa atu i lena foi faiaualuma logologoa lo tatou atunuu. Ia ma ana foi fatuga e pei e le o, o lea ua oo mai i o tatou aso nei, ma nei augatupulaga fou ua tatou i ai, ia e le mavae lava le matagofie o fatuga a nai toeaiina i taimi ua mavae, aemaise foi o aoaoga taua, ia e fetaui ai so o se augatupulaga, aua o le soifua lea e pei ona sau ai ia le soifuaga faa-Samoa. O le upu lava e masani ai, o le ala i le pule o le tautua. Ia e pei la ona ua i ai upu o lena foi pese logologoa na outou faafofoga mai i ai, ia, o le toe faatonutonuina o lagona o le tautua, a o i ai pea ma feagai pea ma lona matua. E matagofie ai fautuaga a nai toeaiina. E le sese lava, aua o le tele lava o le tautua o lo o i ai i nei aso. E i ai foi le isi pese a Toleafoa, ia, o lo o agai foi i le tulaga lea. E na te aumaia ai le uiga o le tautua fia matai. Ia, ae e pei lava ona sau ai le soifuaga o lo tatou, ia ma le upu e pei ona ou faamanatu atu o le ala i le pule le tautua. Ia e pei ua ese foi suiga o nei vaitau, auā e sa filifili matai o au aiga i nā ona po i le tagata tautua lelei, tagata na te mafai ona tausia aseta a le aiga ma faapelepele i ai, o se tagata e alofa i le aiga. Ia, a o nei aso, ia, e peiseai ona ua faasafua i faletama i le tulaga o le filiga o matai o aiga. Ia, o nisi lava foi e peiseai o soifua i atunuu i fafo o mai ma Samoa, e pei o lenei atunuu, ia o Niu Sila ma Ausetalia. E pei e faale atoatoa i ai la le tulaga lea e pei o le tautua. Aua e pei o ona po ua mavae, ia, o se tautua foi lea e iloa faatoa ia fanua, galueaiina le tuavao, ia, ma tulaga faapena e tua i ai le aiga i taumafa. Ia, tainane foi o se tautua, ia, e lelei i itu uma, o le vao, o le sami, ia, ma le lotoifale lava i totonu o le nuu. E pei o tulaga la na sa fili i ai matai i ona po ua mavae. O nei aso, ia, o lena la ua faaigoa, e pe nofo lava i Niu Sila po o Ausetalia po o i inei, ae a lafo lava le tupe i Samoa e faapea o le tautua lava lea. Ona i ai lea o le faaupuga fou lena, ia, o le tautua aitaumalele. Ia, o, e pei la ua tau see laitiiti ai ia le tulaga foi o, ia, ae o se vaaiga lautele lava i ai, o le tautua lava o le tautua. Ia ma ia malamalama la le tagata o le a pale i le tofi matai, ia, i faasinomaga o lona aiga. Aua e leai se aoga e matai ai, ia, ae le iloa e le malamalama i ona faia i totonu o le aiga. O le tulaga la lena i lou lava manatu, ia ua maumau i ai le matai. Aua e tatau ona e matai, ia, e alofa i le aiga, ia, ina ua e malamalama uma i itu e siomia ai le soifua faa-Samoa o lou aiga. Ia, e faafeiloai atu i le faatasi mai foi o nisi o paaga ma uo, e tainane foi o uso, ia, i le mafuta mai o le uso ia Tinifu Onesemo, faafetai i le faatasi mai, o lea foi la ua e feiloai mai, e momoli atu ai le agaga faafetai. Talofa i lau susuga i le Aoao Fesoasoani, tainane le maualuga o le tou ofisa, soifua manuia ma le lagi e mama, faafetai. Manuia le tautua i lenei foi aso. Faafetai tele lava Tinifu, ia, e tusa ai o le faatasi mai ma le faafeiloai mai. Ia, lea foi la ua feiloai mai le Failautusi o le Tausala Fiafia Global, le faletua ia Tala Bailey. Talofa Chief Soifuaina, malo le soifua manuia i lau fetalaiga, faafetai i le Atua o lo o manuia pea le susuga i le Aoao, faapea foi le Afioga i le Faatonu Tuilaepa, faafetai sua manuia tele le auaunaga. Malo, faafetai, faafetai tele lava Tala Bailey, tusa ai o lea vaega e pei ona e faafeiloai mai ai. Ia, lea foi la e faafeiloai e le susuga ia Sua Tinifu Onosemo, ia le fetalaiga ia Saafa Iosefa Graf. Ia, malo, faafetai. Ia, faafetai, faafetai fia tauvao e tusa ai o le fesoasoani mai foi i nai mataupu foi o lo o talatalanoa atu i ai, ae le iloa lafo se tupe e faatino ai faalavelave. Ioe, o le isi lava lena itu. E peiseai o le matau atu i le filiga o matai o le atunuu, ia aemaise lava i fuafuaga a au aiga lava ia, ona e le tutusa ai foi aiga uma o le atunuu. E pei o le tele lava o nisi aiga ua faasolo lava i faletama. Ia, a o nisi foi, ia, o lo o i ai lava le agaga lena o le finau. Ae i lou lava manatu toatasi na o au, e mafua foi ona finau ona ua le aloaia e le o lo o tausia le aiga po o lo o umia le suafa sao o le aiga, ia suli uma o le au aiga. Aua e pei lava ona silafia, e fuafua loa se au aiga o le a faatino ni a latou matai, e ao lava ona talo uma, talo uma ia suli o le aiga ina ia potopoto atu, ia e filifogo mafua se tofa a o se faautautaga, ia ma lafo aso i le tulaga e pei ona i ai le manatu o le le o lo o tausia le aiga. A i ai la se mea e faaletonu i ina po ua i ai se faletama ua le logoina e le sao o le aiga, ia ona maua loa lea o le finauga. A, ia ma iu ai lava, ia ina saili i le Tulafono, aua e pei e foliga mai ua fofo lava faapena ia faafitauli ia i le va o aiga i le faatinoina o suafa matai o le aiga. A, pei ua saili lava i le Tulafono ia le faamalieina o itu galua. A. Ia, a o ona pou ua mavae i le faalogologo ma le matau i ai i upu tuutaliga ma e leai ni finauga faapena i le taimi i aso ua mavae. E tele lava ina fofoa alamea, ma e i ai le talitonuga na ota faalogo i ai i upu foi a nisi o tama ua tuua foi le lalolagi nei ae taooto mai tiasa ona o le pule faitoatasi o lo tatou Atua e ala i le soifua ma le ola ua amia. E pe i ai la se manatu faapena o toeaiina i le taimi ua mavae, e foliga mai e matamumuli ai ma maasiasi ai o latou lagona, ia pe a tautau o le a ave i le faamasinoga se gasegase o se aiga. E pei la i ai la ia o lo latou manatu lena, ia, o lea foi la a o e aumai le pule, ia, le pule ese e fai ai upu o le aiga. E moni lelei, moni lelei ia finagalo foi faanoanoa o augatama ua mavae, ona a manatu lava i ai, ia, e moni lava e maua ai le toamalie i le aumai o faaiuga o le faamasinoga, ae peiseai a manatu lava i ai, ia, ona e le o ni tagata o ni suli o le aiga. E moni lava o faamasino ua aoaoina faapena. Ia, a o lagona na o nai toeaiina i taimi ua mavae. Se laumanava, o le ala i le pule o le tautua. O aso ia sa atamai le foliga o matai. O se taulealea e tautua ma le faamaoni o le a fili mai ai se o le a matai. A o aso nei, pei ua mananao aiga e taofiofi suafa, pe ua fai ma mea e faalialia ai aiga o le faamatai, faalialia ai aiga o le faamatai o a latou fanau, e tusa pe laitiiti ma le malamalama i aganuu faa-Samoa. Se i ou toe faitau tasi lava Toleafoa i lou finagalo ina ne i le lelei ona avatu se manatu. O le ala i le pule o le tautua, o aso ia sa amata mai, sa atamai le foliga o matai. Lelei, e moni, e moni Toleafoa lou finagalo. E pei o i ina sa i ai le filiga i ona pou ua mavae, o le vaai a le sao ma le auaiga o se tagata e filiga, o se tagata e iloa tausi le aiga pe a soloai mai i le suafa, e iloa tapena tuavao, e iloa faaae mai le gataifale. Ia, ae tainane o lona iloa o feagaiga a le nuu, a le aiga i totonu o le nuu. Ia, pe a i ai ni tulaga faapena e feagai ai lo tatou aiga ma nisi aiga, aua o le isi vaega e pei e maua mai ai tulaga na, ona ua toe fenofoai lava le tama ma le teine o le nuu. Ia, o tulaga la faapena e pei e mafua ai ona i ai faia faapena, ia, ina ia malamalama lelei ai la le o le a fili e tauavea ia suafa matai o le aiga. E le gata foi la i le suafa sao, ia, a o suafa tautua, a, pei o suafa pitovao, ia, ma suafa vaipou, e pei ona i ai tulaga o faasologa o suafa eseese o le aiga. A. Ia iloa la ma atamamai e o le a tofia ma filifiliina i vaega faapena. A. Aua ne i ai se tagata foi lea e i ai ni ona uiga foi lea faaualuga ma faamaualuga. Aua ne i ai se tagata foi lea e atagia mai ai ni ona uiga aiu, ia, po o ni uiga, le, ni uiga totoa e tauvalea ai le aiga. E pei e aloalo lava aiga i le oo i ai o le latou filiga i ituaiga tagata faapea. Ia le gata la, o le isi mea taua lea ua faamanatu mai e Toleafoa, ia, o tulaga la na e pei ona aliali mai nei aso, ina ua manao lava le loomatua ia e aumai foi se igoa matai i lana fanau, tusa lava pe le lelei ma faapei, ia a ia i ai lava se le manatu foi, ia o la ua oo i ai le faasologa i tulaga na e pei ona mafua ai ona avatu se vaivaiga, ia ua tau see laitiiti ia le filiga, ia ona o le o lenei lava vaitau, ia e tutupu lava ia mea fou ia i le feagai ai ma ia foi tupulaga fou. Ae faafetai tele lava mo outou finagalo e pei ona faasoa mai. O Fia Tauvao, e eseese lava lagona, manatu ua maua i manatu ua maua taimi nei. Pau lava loka manatu ia tatou malamalama i suiga ua oo i ai tofiga o matai i totonu o aiga. Leai saka feau e kuu ai fua loka isu i traditional o lea o lea aiga, ae o ka kilokilo ka ika i loka aiga, make a difference. Ia, o le isi lea vaega taua, e moni lelei ai foi le finagalo o Fia Tauvao. E taatia ia mea a le isi aiga, a o totonu lava i le lotoifale o le tatou aiga, e ao lava ona maati i ai le vaai i tulaga ia. Ia, e taatia ia le uiga lena o le faitio, aua e mafua ona tee le uluga i inei ina ua le ogatusa la tatou faasoa ma le filiga, ia ma mea e tatau ona leaga aua foi ne i galo i au aiga, o lo o i ai le matau a le nuu, e malamalama lelei ai le isi aiga, ia, i tulaga na sau ai le isi aiga i ona po ua mavae, aemaise lava i e o lo o seei i nofoaga tupito o aiga i totonu o le maota o le nuu. Ioe. Ae o la tatou matau la i mea foi a le isi aiga, e le na ona o tatou iloa ma o tatou faatalitali po o le a le taimi e tutupu mai ai ni pefea, ona e i ai foi le aia a le nuu, ia, latou te faatonutonuina ai ia se vaivaiga o le isi aiga. Aemaise la pe a faapea o ni suli o le aiga ua leva ona ola i fafo mai o Samoa. Ae peiseai ua o atu la, taumafai e fuli le faavae o lo latou aiga i Samoa. O i ina la, e le mafai ona tu le nuu i se atamai fou e avatu i se isi mea. E tu lava le nuu i le aiga o lo o tautua ma nonofo i le nuu. E le gata e fai le tautua i le aiga, fai le tautua i le ekalesia, a o le tautua foi i totonu o le nuu. E pau lava la le tulaga, e le aumaia i se pule malosi le, le fautua a le nuu. Ae ave foi lea, ave malu lava le latou fautuaga, ia, leaga e i ai mea e tutupu. A, a avatu lava la le fautuaga e le logosaia e se isi itu o le aiga, ia, pau lava le tulaga e fiafia ai le nuu, ua faatino lo latou tiute. Ae muliai, e oo lava ia filiga a le aiga ia ma ni mea o lo o fevesiai ai ma fefinauai ai, e au lava i le faamasinoga. O i ina la, ia, aua e le misi lava ia le nuu ma le latou tapuaiga i mea uma. O talanoaga a aiga e fili ai le latou, o latou suafa e tapuai le nuu. O le taimi o saofai, ia, a malilie itu, itu uma o le aiga, ia, e usu le nuu. A le faamalieina, maua i le faamasinoga, e tapuai foi le nuu. Tulaga na o le va nonofo ai o faiganuu ma auaiga o i totonu o afioaga. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Spicy Water Tumoe Ale. Ia, o lea foi la ua feiloai mai, faafetai tele lava i le feiloai mai a Spicy Water. Ia, ia lea la ua toe aumai le faasaoga o filiga o matai. Malo faafetai. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o Tavita Sopo. Ia, malo. O lea la ua maua atu, ia, o lo o afio ma papaaao le susuga ia Tavita i Brisbane, Ausetalia. Le gata i lea o le faafeiloai atu i le uso ia Lalotoa Mataafa. Excuse me. Feiloai mai foi le uso, ia, faafetai, faatalofa atu uso, lau fetalaiga Soifuaina, manuia le polokalame o lenei afiafi, faafetai i lo outou ofisa ma lo outou auaunaga matagofie. Soifua manuia Mataafa, ia, faafetai i le Atua o lo o maualuga foi le aoina o le masina i lou soifua, ia ua tatou feiloai foi, ia, i le fiafia a o feagai pea foi lenei alaleo, ia, o le ministry o le Ekalesia o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia, ma lana tautua aua Samoa. Faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ou te fia tatao atua lou manatu suefuaina i le fegofoai ai o alo ma fanau o aiga, aiga suafa ma aiga faiupu. Ua soli aiga tagata o le nuu. Pei lava o le ala lena ua i ai suiga i totonu o tofiga faamatai. Fia tauvao o le fenofoai, a, lea la e te aumaia. Ia, e taua foi le tulaga lea, e pei ona, ia aua e le mafai lava ona o tatou alofia lea mea. E leai lava se nuu e le o maua ai le tulaga lea. O le o upu lava faa muagagana e pei e faa tausua foi lea a toeaiina. E se alii ua e toe koliniua ai ou tuafale. Ia, o le uiga o lena mea, ua e toe faatilotilo i tini o le nuu. Ia, o lena la e maua ai le mea lena, ua toe fenofoai lava teine ma tama o le nuu. Ae a faapea la o i ai ni suiga ona o tulaga ia o le, o, o, o le fenofoai o, o tama ma teine o le nuu, ia, e ia i latou lava o tausia ia, ia aiga i lea taimi ma lea taimi i totonu o au aiga taitasi o le, e ia i latou lava le, le, le atamai e ono foia ai faafitauli ia, ina ia aua ne i malo ia ni suiga e aliali mai pe foliga mai ua aumai le pule mai le isi itu e tau fatu ai pulega i inei i lenei itu. E tatau lava la ona mataala i ai. Ia ae peiseai e tulaga lava na ua aliali mai ma tutupu i nei ona po. Ae e pei lava ona avatu se vaivaiga a le siufofoga o le taeao fou, e ao lava ia i latou o lo o faia upu ma tausia ia au aiga taitasi ona mataala i suiga ia. Ae faafetai mo finagalo e pei ona aumai. Feiloai mai a Spicy Water Tumoe Ale, talofa talofa lava beautiful sister, awesome brother and all God's lovely people. Ia faafetai, malo o lo o faafeiloai le tamaitai ia i le paia o le fanau a le Atua o lo o mafuta i lenei aso. Malo faafetai. Amu Saena Galumalemana, ia malo faafetai le faatasi mai ia ma lou finagalo e o lo o faagaeetia ia e tusa ai o tatou felafolafoaiga i mataupu e pei ona i ai. Vavae foe, ia, o le tatou talatalanoaga i lenei taimi, ae faafetai atu mo i latou uma lava o lo o faasoa mai, aumai outou finagalo. Ae usi mai le faafofoga, ia, o le faafiafiaga lenei, ia, mai le susuga ia King Faipupu. Usi mai le faafofoga. Whakamaualalo i e te oe O utulivae ua alanga whamolemole I ni masei sau fauina Ua ave a lea mamaila Ia pau mai o uleanga ia ita. O lau faaiuga e pule oe lau afioga O o le a le faigata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga whamaualalo Tusa pe o te le mangalo Haoni o ua so totoe Ia whai a u mo oe. E o te ai i le efuefu Pe o te inu mai le sapelu Pe o te nofo i le aasa U te talia i lou agaga Pe mai au mau auauna Ko se pologa mo lau afioga O te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia. E o te ai i le efuefu Pe o te inu mai le sapelu Pe o te nofo i le aasa O te talia i lou agaga Pe fai au mau auauna O se pologa mo lau afioga O te talia ma le fiafia Au le tagata pisipisia. O lau faaiuga e pule oe lau afioga. afioga. O le a le faigata, teu te fia teu teu i le tava. Lou agaga faamaualalo, tusa pe ou te le magalo, Honey o aso totoe, ia fai au mo oe. O lena sa outou faafofoga mai ia, i le faafiefiaga ia, a le susuga ia King Faipopo e pei ona i ai i lenei taimi o lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 3. Faatalofa atu i le faatasi mai o si ou atalii lea o Toetu, ia, mai Samoa. Malo lava faafetai Stoe o lena e manuia. E le gata i lea, ia, o faafeiloai atu ia Hana Ann Toalepaialii, feiloai mai foi le tamaitai o Hana mai Sini, Ausetalia. Momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o lo o tatou felafolafoai pea e tusa ai o tulaga e pei ona i ai foi lenei vaitau, ia ma filiga foi o matai o le tatou atunuu. A o tatou i ai pea i le polokalame a le saafi a le faioa e pei ona faagasolo mai i vaiaso ua mavae, ia, o lea lava e fai lava ma avatu ai ni nai motugaafa foi i ia foi vaega o tatou tofi e pei ona o tatou talatalanoa ai, ia, i le tulaga o o lo o i ai foi suiga i nei ona po, ia, i le filiga foi o matai ma suafa o aiga taitasi i totonu o le tatou atunuu o Samoa. Ae o ta le itula e 3, ia, ona o tatou feagai ai lea ma tatou faaaliga faapisinisi, ia, o kamupani lava o lo o agalelei mai, ia, ma fesoasoani mai i le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, e pei ona mafua ai ona o tatou masani ma o tatou mafuta ma o tatou faatasi ma feagai i lea aso ma lea aso, ia, i polokalame a le siufofoga o le taeao fou. O le itula la e 3, ia, ona outou faafofoga mai ai lea i a tatou faaaliga faapisinisi. Ia, nisi foi o le atunuu ua le maua outou suafa, ia, ae tainane foi outou saunoaga faafeiloai mai, ia, e faamalulu atu ona ua le mafai foi ona toe tuuina mai i lalo, ua televave foi le alu a le tatou masini, le computer, ia, ua le mafai ai ona o matou faitauina. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia, ona o lo outou mafuta mai. Toe momoli atu ai foi le agaga faafetai foi, ia, i nisi foi o tamalii o le atunuu, aemaise foi o nisi o mafine, ia, ia te outou faletua ma tausi, ia, i outou finagalo faasoa mai i nai a tatou polokalame ma tulaga foi e pei ona tatou felafolafoai ai. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le susuga ia Laki Aiatia, ia, atonu o lena i ai outou i itula amata o lenei aso, lau susuga Laki, ia, o lea ua taulalata nei i le 3 i le aoauli i le matou itula, ia, ae mo le faafeiloai atu i lau susuga i le faatasi mai, momoli atu ai le agaga faafetai, ia, ma ia manuia fuafuaga. Ia, tainane foi o le soifua tautua o lau susuga i lena foi vaega o le lalolagi o lo o susu ma papaaao ai, ia, aua lo tatou atunuu o Samoa e ala i faiva faaalaleo e pei ona tautua atu ai foi lenei itulagi. Momoli atu ai le agaga faafetai, manuia ia feau ma tiute o le a feagai ai i lenei aso. Ia, nisi foi o faafiafiaga e toe momoli atu mai aufaipese eseese, ia, o lo o mafai ona o matou maua, ia, e faafiafiaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Mua ia ina mua. Fa! Mua! Mua! se faatosina i luga o le vai. O tagata uma ua sina loa i le isi vale teine Samoa. Oka oka ua ova i le vasaloloa. O lea ua tatonu nei le itula e 3, ia se i maea lava ona faafeiloai atu nisi o le paaga foi ma uo ua faatasi mai, ia ona aveina atu loa lea o tatou faaaliga faapisinisi. E faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Ana Kose, malo le soifua manuia Ana, ia faafetai i le Atua o lo o maualuga pea le lona agalelei ma lona alofa ia i le soifua ua tatou feiloai ai ia i le lagi e mama. O lea foi la ua e feiloai mai, 7:50 i le taeao o le Aso Toonai. Ou te faatalofa atu i lau fetalaiga Brother Soifuaina, ae tainane le susuga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua ma le po o le IT. Malo le soifua, malo le tauatai ma le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le paia o le Laulauafono o le SAOF, Susuga i le Peresetene Sepulona Tanuvasa ma le faletua, Susuga i Faafeagaiga ma o latou faletua ma le Aiga o le Atua. Alo ia i le lua vaa seelua i le auaunaga faatamalii ae taputapuai le mamalu o le Aiga o le Atua. Manuia le auaunaga. Ia, momoli atu le agaga faafetai tele lava Ana Kose e tusa ai o lou finagalo foi e pei ona faafeiloai mai. Ia, alo ia i le fita faafogafoga mai, ia, ma nisi lava foi o fuafuaga e pei ona masani ai, ia, i le tatou mafutaga i luga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. O lea ua 2 minute tea ai nei le itula e 3, ia, o tatou faaaliga faapisinisi nei. Ia, usi mai loa i ai lau faafofoga. Nisi foi o alo ma fanau o lo tatou atunuu, ia, ua faatuina ni a latou pisinisi ma auaunaga i lenei foi atunuu, ia, e pei ona i ai le kamupani lena ua taua o le falemaliu ua taua o le Sir Winston Funeral Services o le tamaitai Samoa Marietta Luana Naoa Winston, ia, ma le alii Amelika, ia, ua la mafuta, ia, ma le la auaunaga lena o le falemaliu, ia, mo vaega uma e ono faatinoina i taimi taumamae o tagata ua amia o latou soifua e le pule faitoatasi o lo tatou Tapaau i le lagi. Lena la i ai le falemaliu lena, ia o vaega e masani ai, o le aveeseina mai o le tino maliu mai le falemai, ia, tuuina i a latou, i la latou foi auaunaga, ia ma faatinoina ai vaega uma e masani ai, ia lea foi ituaiga auaunaga ma lea tautua, ia mo le faaleleia pea o toe taimi o le ua maliu. E le gata la i lea, ia o sa latou fesoasoani malosi, ia ma le faamama avega mai i tagata foi o le tatou atunuu, ona o tulaga lena i le taugata ai o le feagai ai o tatou, o la tatou aganuu ma le tatou atunuu, ia ma taimi taumavae foi o e pele ma mamae finagalo ua amia e le Atua o latou soifua. Vaega lena, ia ua fatuina ai ma faatuina ai ma fai ai e le kamupani lea o le Sir Winston Funeral Services, ia se faamama avega lena e mafai ai ona osia ia se feagaiga i le va o le tagata lava ia, ia pe afai ua ae se manatu a se finagalo ua tatau ona tapena mamao, ia i le mailoa le pule fai a le Atua i le soifua ma le ola. Ia ona i ai lea o le feagaiga lena e pule lava oe, ia pe fia tausaga e te totogiina ai se vaegatupe i le falemaliu, ia ua taua la o le package lena ua taua o le pre-need funeral arrangement e fuafua ai le taimi o ou toe sauniga. Amata atu i le 3 tausaga, 5 tausaga ma le 10 tausaga, e pule lava oe po o le a le aofaiga o le tupe ia e fai ai le feagaiga. A faapea lava e 50,000 le tupe ua e filifilia e fai ai ou toe sauniga uma lava, ia ua i ai la le faamama avega lena e mafai ona fai peimeni i le 50,000 lena. A e faamaoni lava la i au peimeni i le 2 tausaga agai i le 3 tausaga, a o le a le finagalo o le Atua, ia e tupu se faalavelave i lou soifua, ae le i atoa tausaga e pei ona sainia ai le feagaiga, ia e leai lava se vaega e te atumatagi ai ma faapopoleina ai le finagalo, e okometi lava ona faamanuiaina oe ina ua e faamaoni i au peimeni e aunoa ia ma se misimisi foi lea. O le isi foi vaega taua o le auaunaga lea, ia e mafai ona latou transfer ina ia le package atoa lea na e tapena ma totogi le tupe, ia i so o se vaega lava o le lalolagi nei, ia e fia taoto ai lou tino, ia ma tanumia ai. Ia e mafai la ona meli saoina lava e le Sir Winston Funeral Services lea, ia le tupe lea ona e totogiina ia i le fale maliu o le a feagai ma ou toe sauniga, ia ma tuuina atu i nisi o le aiga o lo o faatali mai. Ia e so o se fale maliu lava, e faapena foi le auaunaga lea, ia e mafai lava ona faaliuefuefuina ai lou tino, ia po o i le faa-Peretania o le cremate, ia i le faitalia lava o le tagata ia. A o vaega uma lava e manaomia ai ia le fesoasoani a le auaunaga lea ma le fale maliu lea, ia fesootai ane i le ofisa o le telefoni o le ofisa 707 652 2359. Ia po o le vaalau sao lava iā Luana Naoa Winston i le telefoni feaveai 323 317 8108. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rippers Junior Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaiti Ngā pese ange iso le ngā leo Sofia ai le me maua. Talofa e, ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. Moni. Taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Au Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei? E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sauni le Al Rubio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, Matagaluau, e faamalieina o lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le L Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni i le 562 247 1988. L Rubio's Junior Market. Sounds Production specializes in sound system reinforcement, sound system rentals, DJ services, backline rentals. Faafesootai nei Etueni Nuu 562 338 1102. Faafesootai nei a faapea o i ai se filifiliga i totonu o se umasaga o se fale, ae le gata i lea, faaipoipoga o aso fanau ma aso taua i totonu o aiga. Valaau nei a Etueni i le 562 338 1102. Imeli 5 starprosounds@gmail.com. O lenei auaunaga e faafiafia ma faamalieina ai o lou loto i so o se faafiafiaga e tusa ai i lou finagalo. Valaau nei ia Etueni i le 562 338 1102. Etueni Nuu, Eason's Production. Le fale taavale ua taua o le Performance Audio, Audio Sales. Faafesootai ane ia le alii pule o Ike Manda po Ike Manda e faatau ai sou sa fou mo lenei tausaga. Afai e le o tulaga lelei ia ou credit ia ma tulaga faapena, ia po o le lelei atoatoa foi faafesootai ane ia le fale taavale lea ua taua o le Performance Auto Sales ioe i le aai o Whittier, California. Telefoni lea 562 695 6900, ia po o le telefoni feaveai 562 695 6911. Le Performance Auto Sales, ioe mo i tatou o lena e tausaili se taavale, ioe maua se isi ituaiga taavale, o taavale laiti, o trucks tetele, ia o mini SUV, SUVs, taavale uma faapena, ia e faamalieina ai lou finagalo. Telefoni ane i le alii o Ike Manda i le telefoni 562 695 6900, 562 695 le telefoni feaveai 562 695 6911. Ia a faapea ua e fiu e te taamilo e le mafai sau taavale ona o tulaga o credits ma tulaga faapena, ia faafesootai ae atonu e mafai ona tali i lou finagalo, ia tali foi i lou manao i lenei vaega o le tausaga, ia pe a o manatu e saili sou sa, ia a o le i maea o lenei tausaga. Telefoni ae i le alii pule o Aike po o Ike Manda i le kamupani taavale lena ua taua o le Performance Auto Sales i le aai o Whittier, California. Ia, o le taimi ua i ai le tatou mafutaga foi i lenei vaega o le tuatua le siufofoga o le taeao fou, lea ua faapea mai 14 minute ua tea ai nei le itula e 3. Ia, o le lipoti mai lena le tatou ati o lo o i ai, 14 minute tea ai nei le itula e 3. Ia, ae o le a vae foi foe i la outou faafofogaaga Samoa, paia ua mafuta mai ma la outou fita faafogafoga, avatu se tatou pese lea, ia, tou te sausaunoa ma saasaa mai ai, faanofogofie ai foi outou finagalo a o feagai ai ma fuafuaga o lenei aso. Faasolo mai pea ona i ou mafaufauga. A o fetaia ia i mafita o lenei olaga. Na ou faasoa atu ia oe o umafatiaga. O so'u lagona atonu e te malamalama. A ua punitia ai o la'u vaai pe ana e iloa mai. O la'u tala mai le amataga o oe o lo'u i'o i mata. Ana ou iloaina tele tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina ou te faatali seia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ana ou toe laitiiti seia ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. E te fesiligia e aisea ua ou faapea. Ae ou te faaluaina ou te le iloa le faaupuga. Ae ua ou le lava nofo pologa o se ipu o oona. E faailoa atu le mea moni mo se saolotoga. Se alo unanau le tuinanau lualaga e nei maumau. Pe e le tonu i nei e musu faapefea ona faamamulu. Ana ou iloaina tele tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina ou te faatali seia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ana ou toe laitiiti seia ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. Ana ou iloaina tele tuua lenei mama i lou lima. Ana ou iloaina ou te faatali seia ou vaai i ou foliga. Maimau e pe ana ou toe laitiiti seia ou fai atu o oe ua sili. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. Fai mai sou manatu pe te talia pea au i lou fatu. Fai mai sou manatu pe te talia pea ita i lou fatu. O le ua 18 minute ua tea ai nei le itula e 3. E, o le a sou finagalo i le pese lea na taina atu nei mo lo outou faafofogaaga? E faamata e te talia se upu faapea a o e faalogo ma e vaai. E pei e foliga mai o se upu o ni upu foi lea a se ulugalii o lo o vevesi. Ke i a ua fai atu po o le fafine po o le tamaloa, ana ou iloa au ke le tuua lau mama i lou lima. Ia, e taugofie i lau faafofoga ia ituaiga upu faapea. Le mea ua oo i ai fatufatuga foi a tupulaga i nei ona po, e peiseai o lena ua oo lava i le, i le vaega e le mafai ai ona foia ni faafitauli o le a tutupu mai i se ulugalii ae i ai ni tulaga faapea. Ma e atagia mai ai foi la, e pei e foliga mai foi o se, o se, o se faatasiga na, na fai masani ae le fevaaiai. Pei e foliga mai na mamao lava se mea na nofo ai le isi ae faapena foi le isi. Ia ae alu alu lava, e toa fevaaiai lava i le taimi o le a faatasi ai. Ma le tilotilo atu, a o le matua le fekau ia. A. E sao ai le upu foi a le isi toeaina na na ou faalogo ai i la aso. Feiloai ane ma le keni o la, oi sole, e pei ua ta vaai i le mea na pa ai le pomu alii i Hiroshima. A. E tulaga faapena. A. O lona uiga la, ai a faapea isi toeaina, o le teine lea la te fetusiai ma fetalanoaai i telefoni, o le matuai aulelei lava ua seetia lava le faalogo i se toeaina i le matagofie pei e pei e faaleopepe mai foi lena. A, ae oo ane i le taimi e mafuta ai, o le matuai vavamamao lava o mea na i ai manatu o si toeaina ma le tulaga lea ua faafesagai nei. Ia, sau ai loa ma le faaupuga lena, E alii ia le tou, ia lau teine galua mai sole. E pei ua ta vaai i le mea na pa ai le pomu i Iapani sole. O tulaga la faapena. Aua e le logo malie, e le taugofie i le faalogo, a na ou iloa lava e le tuua lau mama i lou lima. A, se vaai nei ituaiga, a o le atamai lena ua oo i ai mafaufauga ma fatufatuga foi i nei ona po. 21 minute tea ai nei le tala e 3. Ia, o le a sosoo ai loa ma le pese na talosaga mai ai le tamaitai o Spicy Water, ia, o lea o le a momoli atu. Pese o le Kerisimasi. Ia, atonu ua faamalieina a Spicy Water ia le finagalo foi e tusa ai o le pese na e momoo ma talosagaina, ia aua foi lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, a o fita faafogafoga ia ma maimoa le atunuu i lenei vaega o le aso. O lea ua 25 minute e tea ai nei le itula e 3. Ia pei e foliga mai o le pese na talosaga i ai le mafine na outou faafofoga mai nei i ai, e talifetaui lava ma latalata mai i le tatou felafolafoaiga foi i le taimi ua mavae. E pei la ona i ai le talatalanoaga ma polokalame a le saafi a le faioa o le polokalame mo mea o lo tatou aganuu e faamanatu ai o tatou tofi, o faia, ia ma tulaga uma faapena o le a tatou talatalanoa i ai. E pei la o lena ua toe aumai e le pese lea, le faamanatu i vaega foi o mataupu na talatalanoa i ai i nai vaiaso ua mavae atu nei. Le fesili tele lena na tulai mai ona o le upu foi ua masani ai i tatou, o Samoa o le atunuu tofi. Ma nisi la o fesili na tulai mai i lena taimi ina ia faalautele ai ma tala ai i tua finagalo aua foi ia manatu faaalia. Afai la e moni o Samoa o le atunuu tofi, o a mea na tofi i ai Samoa? A o ai foi la e ana ia tofiga na tofi ai Samoa? E pei la ona i ai le pese lena na o tatou pepese ai nei ma sausaunoa ma saasaa ai nei, ia tainane foi o le faafofogaaga. O mafaufauga o fatupese e tusa ai o mea o lo o tutupu ane lava i laufanua ma le lotoifale o lata aganuu. E le o le talitonuga lena, o le Atua lava na tofia Samoa ina ia pulea e matai. Ioe. O le taitaiga lava lena na sau ai Samoa i ona po ua mavae, ae le i taunuu atu i o tatou laueleele ia faigamalo faaonapo nei. E pei ona i ai ia le faigamalo lena ua le mailoa e tatou po o le faatemokalasi i lenei taimi po o le fealasi po o le a. Ioe. Ae pei lava ona i ai, na pulea lava e ona matai le va nonofoai i totonu o le afioaga. Ia, ona i ai lea o le faaupuga lena e pei ua maua ane e se tasi foi na fatua lenei pese, ia manatu taua lena na amataina ai laina muamua o le fuaiupu muamua, na tofia e le Atua Samoa e pulea e matai. Ia ma nai faaupuga matagofie na e sosoa ane ai, o lona suafa na vaelua i ai. Se vaai le maualuga o manatu o lenei foi toa fatupese o le atunuu, na ia aveavealugaina ai le taua ma le aoga o matai i totonu o afioaga, totonu o aiga, totonu o le atunuu ma le ma itumalo. Lena la ua oo lava i le, i le suafa o le Atua, ia, ua faapea lagona o lena foi tamalii na fatua le pese lenei, ua vaelua mai, ia, i matai eseese ua o latou puleaina le atunuu. Se le maualuga o ia manatu. Oa finagalo o le aufatupese. A o le a la se matau i ai i nei ona po? O toe faapena se taua o matai i le palefeagai ai ma au aiga, o afioaga, o ekalesia, ma nuu, ae tainane foi o itumalo ma le atunuu. O toe maualuga faapena se lagona i ai. Faamata o toe moni lena faaupuga o Samoa na pulea e le Atua, na tofia e le Atua e pulea e matai. Ae o le a se matau i ai i matai ia ua tulai mai i nei aso, aemaise lava matai ua o latou taitaiina ia le atunuu. Ia aua e na sau ai Samoa i na taimi. E pei e tulai mai faigamalo faa-temokalasi ina ua mavae le fevataua'i o atunuu tetele o le lalolagi na malaga atu i le tatou atunuu ona ua le mafai lava ona togafitia le fia pule ae o o tamalii foi po o tupu na o latou vaaia le atunuu i na ona po. Ia, ona fevataua'i ai lea e pei e foliga mai o le vaitau lena e le i mamao ese atu le va fetaua'i o le suafa Mataafa ia ma le suafa Malietoa, i latou na tulai mai i na ona po. Ia, ae amata loa ona agai atu papalagi e pei ona i ai le silafia foi i atunuu tetele na na lolofi atu i Samoa, ia, e tau fai ai le taua. Ae o le vaitau tonu lava lena ina ua mavae atu na mea, ae le i tutupu na mea, e pei e foliga mai sa malosi lava le nofo lelei o le atunuu i lalo o le vaavaaiga a Tumua ma Pule. Pei o faigamalo na sa i ai i ona po ua mavae. Ia, seia oo mai lava la ina ua nofo kolone i tatou ia Siamani, tea atu Siamani ae toai taunuu atu Niu Sila. Ia pei o i ina lava la na toe amata ai ona toe fafagu ane ia le faigamalo ia a matai o lo tatou atunuu. Ia, e pei ona amatamea ai Puleono i Salafai, ia ma le mau lena na tulai mai na ona po, seia oo lava ina sifi mai i laueleele o Tumua, ia ma amata opogi ai loa foi i ina i Tumua, ma galulue faatasi ai, ia i le tau teteega, teteeina o le pule faaaikila lea a le Malo o Niu Sila. Taua ai o tofiga na, seia oo mai lava i lenei vaitau ina ua pulea lava e Samoa ona tagata, ia ae peitai ane, ua i ai la fesili la, e pei ona outou faafofoga i le pese lea, faamata o le a se maualuga o toe i ai le talitonuina o lea upu, pe afai sa amanaia i ona po ua mavae, ae faapei i ona po nei, o toe tumau le mamalu lea o Samoa e pulea e ona matai. O se lu'i tele e ono mafaufau atili i ai, ae tainane foi ia le gasegase o lo tatou atunuu o lo o tulai mai. Feteenai lava. Ia, ae ia te oe lava ma lau fua e te faamasinoina ai ma faanofo filemuina ou lagona, ia ma fai ai lau filifiliga, ia i se mea e ono toe faafoi ai le mamalu lea o Samoa e pei ona sau ai i le taimi ua mavae, toe 28 minute ona ta lea o le itula e 4, ia, tuu atu foi se pese lea e vavae ai foe o le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso. O. paia ma le mamalu o le tatou atunuu o faatasi mai i lenei taimi. Ia, e faamalulu atu ua le mafai ona faitauina outou suafa, ia, ae o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i lo outou mafuta mai e tusa ai o le auaunaga a lenei fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. O lea ua maua atu le taimi ua oo i ai le tatou mafutaga i lenei taimi, o lea ua toe 23 minute ia ona ta lea o le itula e 4. O lo o matauina foi le agai pea o le tausala Fiafia Global, ia latou faafiafiaga e pei ona masani ai. Ia malo le sausaunoa, malo le saasaa ia, i la outou mafutaga. A o tatou i ai pea la i lenei vaega o le aoauli, le tautua a le siufofoga o le taeao fou i le felafolafoaiga i mataupu o le aganuu e pei ona tautua atu ai lenei fale ualesi, o le saafi a le faioa, o le toe lalagaina i luga o a tatou tu ma a tatou aga, tatou te talatalanoa i ai, tatou te fefaasoaai ai ma fefautuaai, ia ae tainane foi o le agaga faasoa tufa, faaali, leaga o le matau lava i ai, o le isi lea vaega na lape e le tuuaia foi pe ganavale i o tatou tuaa ua faiilagi lo latou folauga. Ae peiseai o le matau atu lava ma le vaai i ai, e pei na i ai so latou manatu taofiofi. E le o e le o tamā uma foi po o matai uma foi po o nisi o le atunuu latou te malamalama i a tatou tu ma a tatou aga. Ae o nisi lava foi, e pei e foliga e i ai le agaga lena, e faapea ane, ua na o ia lava e iloa ma silafia mea, mea o le aganuu. Ia, o le vaega la e faanoanoa ai, ona ua tele lava ina toe tausaili mea moni o le tatou aganuu. Ua tele ina toe tau mafaufau po o a vaega sa tuu i i, a o lea ua leai. Po o a ni vaega e toe avatu i i, ina ia faafaulai ai pea ma sagatele ai pea. O uiga o na manatu ina ia aua ne i ne i toe sailia a tatou tu ma tatou aganuu ma tatou aga. Aua ne i avea i tatou ma ma atunuu e foliga mai e tutusa ma nisi atunuu o le lalolagi nei, ia ae tainane foi o le Vasa Pasefika ma nisi o atumotu tuaoi ai ma tatou ua toe tausaili i a latou tu ma a latou aganuu. O le manatu maualuga lava lena o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, e ui ina vaivai ma le atoa lana saili, e ui ina le lava foi meafaigaluega a le auaunaga e avatu ai se fesoasoani, ae o le agaga maualuga, ina ia o tatou maua le agaga lena ma le loto lena e fetufaai, fefaasoaai. O le a se silafia i ina o luga i inei e lipoi ai. E le faapea o le a avatu pito tasi i lo matou itu nei ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou se manatu e tosoaina mai ai outou finagalo. Leaga o le mea moni lava, e pei lava ona silafia uma, e talalasi Samoa. E mau eseese foi le atunuu. Ae ia te au lava ma ou lagona, ia, e maua foi e le tofa i nisi o tamalii ma le faautautaga foi i nisi o faleupolu se lagona faapena, o le tele lava o mau, ia, o le tamaoaiga foi lena o le tatou aganuu. Ae i le faitalia la a le tagata, po o fea, po o le fea le mau e agai i ai lana, lona talitonuga. Ae peiseai ona maua i nai foi palupaluga ma sia'u tupapa i taimi ua mavae a o i le atunuu, e le taofi lena ma le mau lena, o, o le tala lava e tele ia lagi soifua ma pine faamau e lagolagoina ai, o le tala lena e tatau ona ave i ai le faamamafa, tatau ona talitonu gofie, ia ma faaaoga. Ae le faapea la, a tatou le talitonu i nisi tala, ona o tatou faatamala lea i ai. Leai, e tatau lava ona o tatou aumaia e tatou te tomanatu ma mafaufau loloto pea i ai, atonu tatou te maua ai sina vaega o tala o lo o ia i tatou ae le o atoatoa. O le, o le isi lena fesoasoani. Ia, ma faapena ai lava ona o tatou gaua'i o tatou loto e faasoa le meaalofa a le Atua ua o tatou maua i la tatou matau, ia, i mea sa masani ai le soifua a o i le atunuu, ina ia o tatou faasoa. Aua ia ne i ia te i tatou le lagona lena sa i augatama ua mavae e taofiofi ai lava na o latou. Ia, afai foi ua faasoa i o latou alo ma nisi o auaiga, ia, e pei e foliga mai e faapena le manatu, ua lava na o latou ma lo latou lea gafa e pasi i ai mea ia. A o le faalavelave, ia, e le, o le o aganuu a a Samoa, e le faapito i se auaiga se tasi. Leai leaga o tu ma aganuu a le atunuu atoa. O le mafuaaga foi la lena o le faaosofia pea o lagona e fia talatalanoa e ui lava ina papau ma vaivai se saili, e ui lava foi ina le atoatoa se iloa a o i ai i le atunuu. Ia, ae pei ua faaosofia lava le lagona ina ia fai se fesoasoani, aua tupulaga lalovaoa o le atunuu. Ae tainane foi, ia nisi o le atunuu ua leva ona o ese mai lo tatou atunuu, ia pei ua galogalo ai ia i latou, ia po o le a lea mea o le aufaga, a, pei ua le manatua po o le a lea mea o le laufao, a. Ia, aua ua na o le this ma le what ma le, ma le who lava i taimi uma. A. Ia, a tau atu i ai le aufaga, o le a foi lea mea o le aufaga? A. O le aufaga o le, e ta mai le fau, ia ona nonoa lea, faalapotopoto e fua lava i le tele o le oganiu o le niu lea la e ae i ai. Ia ona tuu i ai lea i totonu o ou vae, ia, e fesoasoani e taofiofi ai le gagase ma le, i le taimi e te ae ai. A, o le aufaga lena. Pe moni ea au pe leai, o le mea lena o le aufaga. O le a se silafia i ai. Ia pe toe tuufesilisili, o le a lea mea o le lau, o le laufau. O le agaga lena i lenei auaunaga, ina ia o tatou fefaasoaai, aumai avatu, tatala mai le taui teumau o i ina, ia, ona o te i lava lea ua, a sole, a o le laufao o le mea foi lele e maua i uta, lea e ola i uta i Maumaga, a, ia, e ka mai e le gata e fai, e faaaoga lau e fai ai lau faailaulelei, a, lea pei ua le toe i ai lava ni lau faailaulelei mo, mo tulaga faapena, a, e fai, e, e faavela ai taumafa a le atunuu, lea ua tele lava ina sui ai le foi o le lau faailaulelei, a. Ia, na la e faaaoga mai ai lau o le, ia, ae salusalu le patua o le, o le laufao ae, e amo mai ai i ina le tauaga. A, ioe. E aoga la le tatou talatalanoa faapea, e te i lava ua toe manatua ai nai mea na sa o tatou masani ai i Samoa. A, ia, pe faapea mai se fesili ia te oe, o le a foi se mea o e manatua e aoga ai le fua o le talie? A, e fiu e toe tau mafaufau po o a foi mea na aoga ai fua o talie i na ona po. A, ia, ae faapei foliga o le fua o le futu. A, o aoga na. Lea la tatou te i ai tonu ai i, i le tatou toe tomanatu i o tatou tofi, ia a o tatou faiā, e pei lava ona gagana ai lenei fale ualesi, ia, i le tuufaatasiga o vaega tetele na o le aganuu, ia, e, e faapea ai se upu ua, ua o matou maua, o le alavalima o paia o le atunuu. A, e i ai tofiga, a, o usuga, o faia, o faalaniga, ia ma mavaega. O ai e ona ia mea e lima? A. E faapei ona maua ia, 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 ia le vaega lea e lima? Lea ua outou faapea mai nei, o le alava lima o paia o le atunuu. E faafefea ona maua na mea? E maua mai i usuga, i feagaiga, i faia, i faalaniga ma mavaega a tupu o le atunuu. A. Ioe. Lea la ua tatou i ai nei i taimi o tofiga. A. Maua. O mea uma lava na, na, na i lo tatou atunuu. A. Tatou amata mai lava i le taimi o le foafoaga a le Atua i mea uma lava. Lena la ua uma ona o tatou aloa lena ogasami ma o tatou manino ai, le o mea uma lava na tuu i le Atua i lena motu ua faaigoaina o Samoa. A. Tuu i ai ma tagata na mafua ai ona maua usuga. A. Na mafua ai ona maua tofiga. Ia seia oo lava i a latou mavaega. O le taua lena. Nei la ua tatou toe maua foi la le faamanatu pei ona aumai e Spicy Water. Ia le taua ma le matagofie foi o lena pese. Tofia e le Atua Samoa e pulea i matai. A o la tatou faagasolo mai la i talatalanoaga o mataupu ia, a, ua ou manatua ai upu e lua, a, o, e faapea o Samoa ua tau lona gafa. A, ona a faalautele lena upu e faapea mai, o Samoa o le aiga e tasi. E faapei ona ona maua se faamaoniga i loto o tagata uma e faapea ai ua tasi Samoa? Po ua i ai foi la i nisi faaupuga faapea, o Samoa o le aiga e tasi. Ia, e ao la ona o tatou saili pe o fea tatou te maua ai ia se itu e teena ai ia manatu, a o se itu e lagolagoina ai ma faamaonia ai manatu ia. Ona maua ai lea o faalagiga o aiga o Samoa, ia, alualu lava ia faalaniga foi o le atunuu pe a tuufaatasi paia o le atunuu. Ia e faigata o Samoa o le o tama ma o latou aiga, o aiga ma tama. Ia, le usoga a Tumua ma Pule. E tatou te talatalanoa pe faapei ona maua ia mea. Ae faapei foi ona maua tupu o le atunuu. Ia, e i ai le upu lena o aiga, aiga tupu. O fea tupuga mai ai ia vaega? A o le a la se manatu e lagolagoina ai ia le mau lena pe faamaonia ai o Samoa o le aiga e tasi? E matagofie lava pe a o tatou tuutuumamaoa o tatou lagona ma manatu e fatu ai le tatou felafolafoaiga. Ia, ma le mau tupito lava lena, e tuutuualalo ai le oso a le, a le tagata galue fanua. Ia, ina ia totogo ae ai ma fua mai ai ni lagona sili ona anoa, e maua ai se faamafanafana tatou te taliina ai nei fesili. Ia, lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 4. Ia, ae avatu foi se pese lea, ia, e mafaufau atili ai, po o le a faapei ona o tatou amataina le faatalatalanoaga o nei mataupu. Ia usi mai la le faafofoga. Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maungalanu lauava Mea i fiafia o tagata Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou vaavae e moni lea Le ao lou malo tali i lagi Samoa e ai malo au faatasi. Lata oe i le kueta E mafanafana foi le vevela So se mea aua le popole E mahulu mai le faamolemole Lau Samoa lau Samoa ea Le Atua e lou vaavae e moni lea Le ao lou malo tali i lagi Samoa e ai malo au faatasi. Malie toa ua malo tau O nai upu faala e i au Se maane so ta taeao Samoa lo tava ia sau Lau Samoa lau Samoa ea Te Atua e lou vaavae e moni lea Le ao lou malo tali i lagi Samoa e ai malo au. Ia o lena sa outou faafofoga mai ia i siufofoga matagofie o le Susuga ia Alofa ia ma le aufaipese logologoa foi lena i na foi vaitau le Five Stars mai Niu Sila. O lea ua maua atu i le tatou taimi e pei ona ua o lea ua toe 3 nei minute ona ta lea o le itula e 4. Ia, E i ai nai faaaliga ia e fia momoli atu aua la outou faafofogaaga, ia usi mai loa i ai lau faafofoga. Malo lava Samoa i lau maimoaga. Mo le silafia o tatou tagata Samoa ma tagata Pasefika uma o lo o nonofo mau i Amerika nei, o le tausaga lenei 2020 o le tausaga o le tusiga igoa o le US Census Bureau e tai 10 tausaga e faataunuu ai. E faatalosaga atu i le paia ma le mamalu o tatou tagata ia tusi lou suafa i le tusiga igoa. O faamaumauga ia o le US Census e mafai ai e le Malo tele ona maua se fuainumera e fesoasoani mai ai i le faasoasoaga o le tamaoaiga mai le Federal Government po o taitai o le Malo o lo o galulue i Washington. E aoga mo aoga o fanau, faalelei ai fale ma potu aoga, ma maua ai o latou sikolasipi. E aoga foi mo le faalelei atili o auala ma le tauatiae o polokalame mo tagata matutua ma tagata maua i maʻi tumau o le tino, ma le tele o isi polokalame e pei o le WIC ma le Welfare mo latou e lima vaivai. Samoa e, tulai mai ma ia tusi lou suafa ma suafa uma o tou aiga i luga o le pepa po o le form pe a taunuu atu i se taimi lata mai e amata ia Mati 12, 2020. E taulia, e tāua, ma e tatau mo tatou Samoa ona tusi lou suafa aua se leleiga mo a tatou tagata o lo aumau i nei i Amerika, aemaise ina ia manuia augatupulaga o Samoa i le lumanai. Ia faamanuia le Atua. Soifua. Talofa Samoa, ia, o le tausaga lenei o le 2020, ia, ua toe faaauau ai foi le tusiga igoa o le US Census 2020. Matou te faatalosaga atu ma aioi atu i le atunuu e o lo o nonofo mau i nei Amerika, tusi tou igoa i le US Census pe a taunuu atu pepa i le masina o Aperila muamua. Autalavou! Samoa! Tusi lou igoa! Taua nai faaaliga na, aemaise lava foi le paia o lo tatou atunuu o lo o afifio ma papaaao i Amerika nei. O e taua le tusia o lou suafa, ia, ina ia aloaia mai ai foi tatou e lenei Malo tele, ia, i lo tatou nonofo ai i o latou laueleele. Ia aua le augata i ia tulaga. E leai e le faapea o se sailiga po o se mailei ia e maua ai tatou. E leai o lena ua outou faafofoga mai ia, i aoga ma vaega taua o lenei polokalame. Tele ni fesoasoani ia aua e le mafai ona iloa mai e Amerika ma lana faigamalo, ia po o e manaomia le latou fesoasoani pe a leai, pe a le tusia lou suafa. Ia, o tulaga na e pei ona mafua ai ona taulogologo pea ina ia mafai ona o tatou lagolagoina lea faamoemoe, ia, o se itu taua tele foi lea vaega. Ia ma e ono fesoasoani e iloa ai foi le faitau aofai o tatou tagata o lo o i lenei aai, aemaise lava foi i tatou i Kalifonia nei. Ia, o lenei la faaaliga e faapitoa lava ma faapito augafa i le paia o Samoa na lua o lo o aafia ma papaaao i Amerika nei. A o lea ua tulai mai le tatou taimi, ua tasi nei le minute e tea ai nei le itula e 4. E faafeiloai atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu ua mafuta mai. E faatalofa atu ai si o aunty lea ua mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Talofa lava aiga, malo le soifua manuia. Ia, faafetai i le Atua o lena e maua pea lou malosi, ia, ma ua tatou feiloai ai foi ina ua avanoa mai ou taimi taua. E le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Puava Alefosio, ia, e faapena foi ona faafeiloai atu i le mafuta mai, ia, a Tamaitai ia Papaloloa Mary Collins, ia o lea foi la ua feiloai mai. Faafeiloai atu i lau fetalaiga Brother Suifoina faapea foi le Afioga i le Faatonu o le SAFL, le Susuga ia Brother Tuilaepa Faafetai Sua i lenei taeao. Malo le soifua manuia i a oulua susuga, malo foi le tautua faifaipea i le mamalu o le tou ofisa. Manuia le feagai ai ma le tautua manatu o lena ua afifi ua afiafi ia outou. O lea faatoa tea le 8, 8:45 amo ia matou i Brisbane, Ausetalia. Ia, faafetai tele lava Papaloloa e tusa o lou faatasi mai ia ma le faafeiloai mai foi i lenei tautua vaivai. Ia, manuia fuafuaga o lenei taeao. Ia, atonu o lena ua maea se lua breakfast manogi ma se toeaina o Sua, a, ia, faifailemu le aso, ia, alofa tele atu ma oulua. Faafetai. E faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le Afioga i le Suafa, lau Afioga Pei Tauiliili, ia ua vaiseuga foi e le o mafuta ma feiloai, ia ae faafetai i le Atua o lena e maualuga le aoina o le masina i lou soifua, ia ma ua tatou feiloai ai foi i Lona agalelei i lenei aso, lea foi ua e faatasi mai ma ua e faafeiloai mai. Malo le soifua maloloina i lau tofa soifuaina, lea faatoa maua atu le auaunaga, saolele le utaga, o le tele o tala tuu a si ou aiga i gafa ma tala o le vavau ua tatala i le aoaoina i aoga i le tele o tausaga, ma o lo o mautu lava e matou nei o suli. A, ia, aua ne i mamao ese i mea e toese pe faaopoopo foi. Tala i le mavaega na i le tai, nā fanua tonu mai pea, sa galala seia oo mai lava ia Salamasina, le Valasi po o Sooaemalelagi, a, ma Tauiliili ma Tapu Manaia. Tala uma nei o lo o maua ai le tele o gafa, faia, piitaga ma o lenei aiga i le faavae mai o Samoa. Talofa e, malo, malo le tanoa i lau Afioga i le Suafa. Ia e moni lelei lava, leaga e, e, o le, o le vaai atu i, i tala ia o le tatou atunuu, ia, e pei ua, ua faasafua i aoga, a, ma ua, o se itu taua, o se itu taua le silafia, ae o le mea e popole ai, ia, ina ne i avea lea ma mea e talatalagafa mai ai tamaiti ia tatou, a, ia, o le itu lena e, e taua le silafia, ae ao foi lava, ia na pei lava, e pei lava o, o, o le, o le soifua mai o lo tatou Alii Faaola o Iesu. A, e le o mea uma foi na tufa i ona ausoo. A, pei e faapitoa lava ia, ia tama a Iesu na fai lava ma lakalaka ia ke, ia keia. A, ia e pei ona o tatou maua i le tala foi lea i le avega e Iesu o, o Peteru ma Ioane ma, a, lona uso i le mauga. A, ia ma le poloaiga lena a le Alii Faaola, aua ne i outou faailoa atu nei mea i nisi. A, Ia pei e foliga la faapena se vaivaiga i nei pei, ae tainane foi o le, o le fita faafogafoga a le atunuu, e taua le aoao i tupulaga. Ae i ai lava mea e ono, e ono taofiofi, leaga e pei se i ua i ai tupulaga o lou aiga pei ma le faafofogaaga a Samoa ua tatalatalanoa atu i ai, ae pei e tau i ai ni ma lagona na o tupulaga, ona ou, o lea la ou te nofo faanoanoa ai lava, leaga o le aualii e fai le si atamamai, e, o le mea foi lena e vaai ai i aoaoga i totonu i Iunivesite ia e taua mai i Niu Sila, e, e taua le silafia, ae e pei lava o le upu foi lea, meaai e tatau ma le aso. Ave lava mea e fetaui i lea tupulaga ma lea... Ia, ae e moni lelei le saunoaga, sau lava ia Lafai sau aiga, seia oo mai ina ua maua suafa na tetele o lo outou aiga. Ia, e faamalulu atu foi o le a avatu i ai se vaivai a le siufofoga o le taeao fou, ina ua faaaeina mai ia suafa na mai Toga, ia o lena e na toe liliu ai le suafa o le alii o lo outou aiga i na ona po, ia e pei ona maua ai le suafa tonu mai pea. E moni lelei ia, seia oo mai lava i Leana i Vaotupua, ia, e pei o i ina na tatago uma ai papa o le atunuu. A, ia, e, e moni ea lau taumafai atu pei e tusa ai o le faafofogaaga. Ia, ae e taua tele foi gafa na o si outou aiga. Na oo mai lava ia matou i Leulumoega, o lena e tumau ai le, le suafa lena o le alo o Tonumaipea, ia, na ia faafailelea le tatou uluai tupu tafaifa. Ae malo, faafetai, faafetai tele lava mo lou finagalo. Vaiouga Fono Mafiti, talofa lava i le Afioga, from Wellington. Malo le soifua, faafetai, faafetai tele lava Vaiouga e tusa ai o le feiloai mai ma le mafuta mai. 7 minute e tea ai nei le itula e 3. Ia, avatu foi se isi a tatou pese lea, ia, tatou te toe sivasiva mai ai Falelalaga Club o Tausala Fiafia Club. Sorry na o lou sesea i lo outou igoa muamua. Ioe. Ua pale tala o fai se isi au. Fai mai sa lua tafafao anapo. Lau pele ea sau sei fai mai a se tala. Sei whanofo fi le muai lo utangata. Ko te le tuuina atu oe e te alu I o maualuga aua na o se talafatu. Na e tauto mai lava wana o au. A e kisi lo lima na tu i luma o lou fatu. E tele ia o lo tataa i le sami. Ae le faaluaina lava oe hani. Tautala mai a i lou faamaoni. Se tala fatu pe o se tala ua moni. Ko te le tuuina atu oe e te alu I o maualuma aua na o se tala fatu. Na e tauto mai lava wana o au. Ma e kisi lo lima na tu i luma o lou fatu. Ko te le tuuina atu oe e te alu Nei o maualuma aua na o se tala fatu. Na e tauto mai lava wana o au. A e kisi lo lima a tu i luma lou fatu. A e kisi lo lima. o lo'u fatu. Siufofoga matagofie o le fetalaiga a Susuga ia Uili Tavita, fetalaiga ia Fesolai, ia ma le isi lena ana fatuga, ia e pei ona outou faafofoga mai i ai. O lo o tatou i ai i upu na e pei ona o tatou masani ai. Ae i le soifuaga ai o Samoa, e tau tupu uma tagata uma. Leaga mai ai ona pō uma vae a o uluai tofiga na na faataotooto i itu eseese o le motu, e pei ona i ai ia aiga tetele na e fa, lea na iu ina taooto uma ia ao po o pāpā o itu tetele na i le ana o le tamaitai o Nafanua i lona afioaga. Le faafogafoga mai ia suli foi o suafa. Ia, ma le matau atu la i ai i lena foi vaitaimi, ua leva lava ona faakerisianoina finagalo o tagata e ui ina mamao mamao lava ma le taimi na faatoa sulugia ai laueleele ma tagata o Samoa i le alofa o le Atua ina ua taunuu le Ioane Viliamu i le 1830. Ae a tatou matau la i le finagalo o le tamaitai o taua i na ona pou, le tamaitai na ia vavaloina le Malo mai le lagi i le susuga i le Malietoa. E foliga mai la, e leai e le i tuulafoaiina e le Atua ona tagata mai le amataga. E le faapea o tagata uma na tutupuga mai na aso sa le iloa le Atua, ona amio lea i nisi ituaiga amio. Pei o amio lava na maua i na aso, lea foi e maua i aso nei. Lea foi la ua toe faaali mai, momoli mai le tofa i le Afioga i le Suafa, e mataitu lelei e suli nei tala ma faatonutonu folau i le loloto e oo i ai lona tonu i le mamalu o le atunuu e ala ai le malamalama lelei i lagi soifua ma pine faamau. Ou te ioeina lou finagalo, o lo o manino ma afifi e suli toto pogaivi ma aano. Talofa e Malo, o, o le faaalia lena ua na o ni mafaufauga e lagolago ai le tofa pei, leaga e le faatonuina e le matapia le manaia. E le au foi le pule i inei i le pule i ina, e pei lava o upu e masani ai. Ae o la outou faaaloalo lea i augatamā na amataina lo outou aiga paia. O lo outou opogi lelei, putiputi, ia, ma faatonutonu folau i tupulaga fou fai mai o lo outou aiga alii. Ia, ia le taotoga na taoto mamalu mai ai mea mai anamua. Ae i le vaai atu lava la i ai, leaga e, e, e moni lau matau, e ono faaseseina mai foi e se finagalo o se tasi, leaga e, e tusa lava pe le i aoaoina i latou i nā taimi, i nā aso, e pei o nā fanua, e pei o, o Tamafaiga, e pei o Tuiaana, e pei o Tuiatua, a, na ulu, le uluai Tuiatua se i faasolosolo mai lava le nofo a Tuiatua. E faapena foi i le aua a auga Malietoa. E, e latou te le i silafiaina le Atua soifua na faia mea uma, ae na faaosofia i le mana o le Agaga o le Atua, e mafua ai ona faatamalii le latou tofa e mafua ai ona māualuga i o latou manatu le nofo lelei, fefaaloaloai ma iloa tausi le va. O mea tupito na i le soifua o tamalii ma tupu o le atunuu i na ona po. E le i faapea na faalogo i se tala iā Iesu. Le fai la e taumafai atu ai se faamatalaga ina ua aofa'i faatasi e tupa'i mai taua eseese na tutupu i Tumua, ia pāpā o Tumua ma ave i, e tuu i le, i le malae i Fili ma Puletuu. E faauta la i le finagalo o le tamaitai o Nafanua, e ao lava ona toe ave. Aua le taofi mauina i inei, toe faafoi mea i latou e ana mea. Ese le kerisiano o lena manatu. Ona toe sau ai lava lea. Ia, tulou lava lau Afioga i le Suafa ae tainane foi ia le māualuga ai o le aiga alii. Ia, se i ou aumaia la le suafa Valasi, o le alo o le Tonumaipea, e pei ona nofo ai i Tumua, ia, i le afioaga o le Tuiaana. Ia, ona o mafuaaga tatau, e pei ona faatonuina ai e le toeaina. Ae o le autu e fia tulituliloaina, o le Valasi lava lea na, na mafuta, na usu mai ai le Tuiatua Matautia. O tulaga lava la na e pei ona maua i tala o le tatou tala faasolopito. E le i maliu ma tuumalo le Alii i le finagalo o le Atua. Ua tuupoina i ona aso, ae peiseai na mafua ona tuua le Malo e le Alii ona o le finagalo mataua o nisi foi o ana tulafale na ave i ai lona lima taumatau, lona aao taumatau, lana faatuatuaga. Ia e pei lava ona silafia i tala tuufaasolo mai o le tatou faa-Samoa ma le tatou tala o le vavau, ia, na tagata valeina le Alii. Ese la le matagofie o le finagalo o le Valasi na i ai. E pei ona tatou maua i nei aso, e uma loa le soifua o le tamaloa, tapena le ato a le fafine ae lou i lona aiga. E le i faapena le finagalo o le Valasi. Nofo ai pea i Aleipata. A o le mea la e ofoofogia ai, se o le, o le amanaia e aiga o le alii ua tuumalo, o se tala ma se upu a le tamaitai. Atonu lava na i ai ni manatu foi na lea o nisi e faapea, se matuai le anoano tele foi lea nofo tagi alii. O ai lava ia ua sau faatonutonu tatou, a o lea ua maliu le tagata na ala ai ona tatou faia ma o tatou ma tatou fesootai. E leai, e le i lagona na leo. Aisea? Leaga sa mamalu le Malo, sa lelei ma maualuga le aiga, ona o le pule a Tuiatua Matautia. Ae mafua i se a ona lelei le pule lea? Ona o le lelei o le fautua. Uiga faakerisiano na i na ona po. Le mafua ai ona gagana ia misionare na avatua le tala ia Iesu Keriso i o tatou laufanua. Leai e ese le kerisiano aganuu a le nuu lea o Samoa, sole. Lena e aliali mai foi i le soifua o Valasi. E muliai ona suafa ia Sooaemalelagi e pei ona toe faamanatu mai e le Afioga ia Pei, a o lona suafa lena. Na faaigoaina ai e ona matua moni. Ioe. sa nonofo mai i Satupaitea i Salafai. Lea ua pei ua suia nei le igoa i nei ona po ma ua olaola mai o Neiafu. Pe moni ea au pei faasao mai ta ita ina ne i o ta matanana pe ta te le avatu se tala le moni. O tulaga lana, e ese le taua i le pe a e suesue atili a, pe a e fia taumulimuli ai tala o le vavau o le tatou atunuu. Ese le matagofie. E le i faapea na tuumalo loa Matautia, alu Valasi i Leulumoega. Leai. Na nofo ai lava i i, faamaopoopo ia le aiga o lana tane ua maliu fasia. Aisea? O le faamaoni i lana feagaiga na osi na mafuta ai ma le Alii. O i ina foi la, na tupuga mai ai, aua ana le faia e Valasi le mea lena, e le maua ia nisi aiga tetele o le atunuu. O le faamaoni la o Valasi i le latou palefeagai ai ma tagata o aiga o lana tane ua maliu, tuumalo, na mafua ai ona totogo ane se tasi o aiga iloga o le atunuu. I suesuega foi la faale-atoatoa a le siufofoga o le taeao fou ma lana sailiiliga, e foliga mai, o le uluai aiga na i totonu o Samoa ua taua o le aiga Salevalasi, po o le aiga faalagilagi. Lena. E i ai foi la tofiga a Salevalasi na faina. Ae le i tuua lona aiga e pele i lona loto, le aiga o lana tane na la mafuta o le tupu, o le Tuiatua, Matautia. Ae le i tuua le mafutaga o le a toe foi i Leulumoega, ae fai ana mavaega ma ana. O i ina la, tatou te maua ai nisi foi vaega tupito o le alava lima o paia o le atunuu. Ia. Ese le taua o ia mea. Sau lava, sau lava, ia ua tutupu mai isi aiga, e te pei lava ona i ai ona po ua mavae, Tuiatua, Tuiaana, Vaitamasoalii, Natoaitele. Na alu alu lava, e fai mai le mau a nisi o le atunuu, na mou malie atu ia le mamalu, ia tulou lava ia Tuiaana ma ona feoi, tainane foi o afioaga e tausia paia ia, ia ma suli foi tau Tuiaana. Ia, ae mafua foi ona o tautala, ia, ona e pei e tau piipii foi i ai. Ae ona o Samoa e mau eseese. Ae e fai mai le mau a nisi o le atu Samoa, na tau mavae atu le maualuga ma le taua o, ma le mamalu o pulega faatuiaana a, ma pulega faatui a, Natoaitele ma, ma Vaetamasoa ma Tuiatua, a, i aiga tetele na i lena vaitau, ina ua osofaia e Toga lo tatou atunuu. Peitai ane, i iloiloga lava ia ma e tulai mai ai lava le upu lena e sao ae le ao. Ia, ona e i ai foi mafuaaga faatuiaana na mafua ai ona faapena. Ae a manatu i ai, e pei o le, o le upu na, na avatu i le taimi ua, ua sola, e tau tupu uma ia le atu Samoa. E pei e foliga mai, i fesootaiga o, o usuga a tupu ma tamalii o le atunuu, e pei e foliga mai ai ua, ua fesootai gafa ia, tau Tuiaana, a, tau Mataafa, ia, ma le Tuiatua. Ona alualu lava lea, e pei e foliga mai ua ave le lagolago e faaitumalosi ai ia le Tuiatua, ona ua matauina i lena taimi, o le tele lava o faia ma fesootaiga ia, e tele lava i usuga faaautagata, faaautama mai le gafa o le Tuiatua. Ae o gafa faaautagata, faaautama, e mai le Tuiaana ia ma paia foi o le Suafa Mataafa. E pei la ua ave ai la le lagolago e faaitumalosi ai le Tuiatua, ona tulai mai lea o aiga tetele e pei ona i ai ona po nei i Samoa, ua lua aiga tetele i le atunuu i ona po nei, Sa Tupua, Sa Malietoa. Ae pei o suafa tetele ia na na mavaevae ai i taimi i ona po ua mavae, ese lava le Tuiatua, tulai mai foi le Mataafa, o le Tuimalealiifano, o le Tuiaana. Ia, e pei e foliga mai ona o Vaetamasoalii ma Gatoaitele, ia, e muliai i nisi foi o usuga, ia, e pei ona fetaiai ai gafa maualuluga ia. Ae pei o suafa tetele lava na sa i ai i ona po ua mavae, na amataina ia lo tatou atunuu. Ia ona i ai lea ua fetaaloloai ia gafa ia, ua fesauai gafa ia. Ae i suesuega lava ia, e pei e tele atu ia le gafa Tuiatua i ana usuga faaautama. Ae o suafa ia Tuimalealiifano, Mataafa ma le Tuiaana, e pei o latou e maua mai ai ia suli faaautagata. O lona uiga, e pei e tele atu le itupa o alii i Sa Tupua na usu solo i tamaitai o suafa ia e tolu, i isi suafa tetele ia e tolu. Ona maua loa lea o lo latou maopoopoga ma le tasi, e leai la e aveavealuga le Sa Tupua, leaga o le itupa malosi. Lena la ua faatasia uma ai la ia, ia e ui lava ina o lo o taoto mai pea suafa Mataafa ma suafa Tuimalealiifano i nei ona po, ia, ae pei lava o le vaevaega lena o aiga tetele o le atunuu ua i ai i nei aso, e lua aiga tetele e pei ona i ai, suafa Sa Tupua ma Sa Malietoa. O Pei Tauiliili, o le gafa o si ou aiga ma piitaga iā Samoa atoa, e moomia le malamalama i ai le tele o augatupulaga o Samoa. E taua foi le sao o si ou o si matua fafine o Valasi e pei ona o lona faaipoipo iā Tuiatua Matautia iā Atua iā Aleipata ma Aana i Upolu. O le sao lea o Suli o le ao o Tonumaipea ma Nafanua i le tala faasolopito o Samoa ma lona faavae moni lelei. Ia, o lea foi la e taumulimuli atu ai se lagona o le siufofoga o le taeao fou, ia, i tulaga ia. Ae faafetai tele lava pei e tusa ai foi o le fesoasoani mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, ona e moni ai, e tatau lava ona aoaoina i mea tonu lava mai e ona ia measina ia, ia tupulaga fai mai o le atunuu. Ia, ma lena lava ou te nofo ma ou taofi, e pei lava o upu a tamā foi a o le i malaga mai i nei atunuu, ia ae tainane foi o tamalii ma faleupolu na mafuta i ai ma taumulimuli i ai na ona po, o mea lava, o mea moni a, o mea e tutupu ifo lava i le tupua ma le laoai e ana mea na. Maua ai pine faamau ma lagi soifua e lagolagoina ai mau. Ae moni lelei lava lou finagalo, ou te vaavaalua i lou finagalo, e tatau lava ona malamalama lelei i mafuaaga ma mea moni ia i auga tupulaga i nei ona po. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le uso ia Tamauli. Talofa Tamauli, lea foi ua e feiloai mai. Talofa lava Soefoaina, malo le soifua manuia lau tofa Uso, viia le Atua ua maua le lua soifua laulelei aua le polokalame i lenei aso. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua faapea le au mafuta. Faafetai, faafetai tele lava Tamauli, tusa ai o lou faafeiloai mai ma le saunoaga matagofie. E faapea foi le faafeiloai atu ia Aleni Itoito. Ia, malo Aleni, ma le faafesili, e faafefea aiga Sa Tuala? Lelei, faafetai mo le faafesili. A o le a i se taimi ona oo atu lea i ai o se fesoasoani, ia ae se i faaauau pea le faafeiloai ma faitauina foi o finagalo o le au mafuta Aleni. Papaloloa Mary Collins, faamolemole lau fetalaiga soifuaina, o si a'u fesili ou te fia malamalama ai, o le matou aiga i Tanugamanono, o le isi itu o le au Salevalasi, o le matou aiga e ta'u o le feagaiga a le au Salevalasi. O la'u fesili la, e mafai ona faanofo se isi o lo'u aiga po o so'u tuagane i le suafa o le Sa'o ma le Ava lava? Sa'o la lea, o le a le suafa sa'o lea ina ne i se i tapena atu ai sota mafaufau e tali lelei ai le faafesili Papaloloa. Ia, leaga e Ae faamolemole Papaloloa, ia se i toe faamalamalama atili mai si vaega lea e faaleo atoa i ai suafa sa'o o lo outou aiga i Tanugamanono, po o lea le sa'o, ia, ma se i aumai le suafa faamolemole lava Papaloloa vaeane le faafofogaaga a Samoa o mafuta mai. Luciano Faasami, ia lau fetalaiga Ao Fanauga o le Tuamasaga, talofa lava. Ia lea foi ua e feiloai mai, talofa malo le tautai. Manaia lau mataupu o le latalata lava i toeaiina matutua e maua ai le tofa. Faapena foi se faleaoga sa ou aoga ai. Malo faafetai. Faafetai tele lava Ao Fanauga o le Tuamasaga, ia, o lo o galo lava, ia e pei se i ua manatu lava o lo o pisi foi i le tau amataga o lau aoga, ia a ua galo ai foi ona fesootai atu, ia a o lea ua tatou toe feiloai ua manuia i ina, ia atonu o le a feiloai atu i se taimi o le afiafi a nanei ia i matou ao, ia pe a tusa ai ma lou finagalo. Ae faafetai mo le fesoasoani mai. E Ana Kose, ia o lo o faapea mai, o le molimau mai i o tatou tuaa ona ua fai i lagi folauga a e sa i ai le tomai i tala faasolopito o Samoa ma alaalafaga taitasi i totonu lava o Samoa. O lenei vaitaimi, ua suesue ma fegalogaloaʻi manatu ma lagona i gafa po o usuga a tagata mai i ma o o Samoa, ae o loʻu manatu, pei o usuga a tagata mai mai lea nuu ma lea nuu ua nonofo ai lava ma fai o latou nuu ma o latou lava nuu moni ma amata ai loa ona tupuga mai ai le tele o faalupega ma faalagiga o aiga o Samoa, ei o soʻu faasoa atu lea, o sa'u faasoa atu lea. Malo, faafetai Ana e tusa ai o lou finagalo. E moni lelei lava, e pei o tulaga na na amata ai lo tatou atunuu o Samoa. Manatua foi e lua tala o mea na agai mai ai tagata e ainaina o tatou motu, o motu na tuu i ai e le Atua i ina i le na ogasami, a, ma tutupu ane ai motu e atiae e mauga mu, a, ia, o le isi tala e folau mai tatou mai le atu Asia, fia tausaga o nonofo ai i ina i na itulagi seia folau mai lava, ia, ma maua ia Samoa, ainaina ai Samoa. Ia ma le isi tala o tagata e o, e o atu i inei, o taua na tutupu i Amelika i Matu, ia sosola e vaivai i lalo i Amelika i Saute, ia, na toe faaauau ai pea lava le latou nofo feaina'i ma fetaua'i, ia ona sosola atu foi lea o e vaivai agai i le vasa tele, le vasa Pasefika, ia ma aina atu ai lava. E pei o tala la na, ae faapuupuu se fesoasoani atu i le finagalo ʻana. E peiseai o i ina, o mea na na amata mai ai ia lo tatou atunuu ma le tatou soifua faa-Samoa. E ui lava foi ina i ai lava tala pei ni tala faafagogo a le tatou atunuu, ia, ia Tagaloa faatupunuu ma tulaga faapena. Ia peiseai o le matau atu lena, o uluai tagata na i ina fenofoai, ia fau ane le nuu o lea, a, ia, omai ia, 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 kamalu loa o le la itulagi, nonofo mai ma kakou kenge, ave kakou kenge i o, fau ega o lakou nuu, seia iu lava ina masani ma fetausiai, ia ma fai ai tofiga, e pei ona o, e moni lelei le finagalo, faafetai Ana, o le amataga mai la lena o tatou i Samoa, a. Seia oo ai ina maua tofiga apili, a, ia ma amata mai ai lava faapena, a. Papaloloa Mary Collins, suafa o le sao i le itu lea. O le suafa o le sao o le Tupuola. Faafetai. Lelei. A, o le a toe foi la i tua lau tala i aiga o Valasi. Leaga e peiseai o le, ia, ta te laitiiti Papaloloa i lo tatou nuu i na ona po. Sa tele foi lava ina ou fealuai i mea sa galue ai si ou tama i aoao soifua ma avea ma faifeau o le EFKS. Ia, ae e peiseai o le tupuola lena o lo outou aiga sa i lo tatou nuu i Tanugamanono. Ia, e i ai le manatu o se tupuola mai tua i Aleipata. O le tagata e tele ana usuga, pe a fua i tala faasolopito ia ma fuaifale o aiga Salevalasi. Leaga e o usuga a le tagata lena o Tupuola, ia, na mafua ai foi ona sau lava, sau lava, sau lava seia oo mai, ia, ina fesootai ai nisi o gafa. Ae o, o le suafa Tupuola, ia, o tagata o Atua, i Atua, o le suafa mai, o tagata o le au aiga o Tuiatua Matautia, na faaipoipo atu iā, iā Valasi, le alo tamaitai o Tonu, Tonu mai Pea Lafai Saoaaiga. Ia, o le a se i vaavaai loloto pea i ai ma tulituliaupū ia vaega ia, leaga e manatua foi Papaloloa tainane foi le faafofogaaga a Samoa o mafuta mai, leaga e i ai mea e fetaaloloai. O le a, o le suafa o le matou aiga la fai lea ma faataitaiga, o le suafa mulitalo o lo o i Saanapu, le sao lea o le matou aiga i Saanapu. Ia, e tele lava mea na autovaa atu ai le suafa seia oo lava ina nofo i Saanapu ma avea ma ona nuu. Ia, e faapena foi la le suafa atoa o si o matou aiga i le tatou nuu i Tanugamanono, Papaloloa. Ia, o le tamaloa e fai lava e sau lava mai tua i Falealili ma Siumu e alo atu i gataifale o tatou i le Vaimauga. Ia, ona e peiseai e faapena ia foliga o suafa, ia ae ona o measina a aiga e le ia te au se faatanaga e faasoa tele ai. Ia se i ou talatalanoa leaga e tatau lava ona ou avatua mea, ave atua mea a lou aiga e fai ma faataitaiga. Ia ae se i ave se talosaga i toeaiina, ia, na foi e te silafia ia lo tatou afioaga, le tatou nuu i Apia, Papaloloa i Tanugamanono. Ia, ae o le fesoasoani atu lena. Lea e te fesili mai, pe mafai ona avea se isi o ou tuagane, a, e fai ma, ma se tausia le aiga ina ua seei ma i le suafa sao o lo outou aiga. A. Ia, o le agaga faaaloalo o lo o faafofoga Samoa e tusa ai o le tali e taumafai atu Papaloloa. E le o ia te au, e le o, e le o se tofi lena o le auauna ae tainane foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou e ioe pe leai i se finagalo e faaalia, leaga e maaleale mataupu ia. A. O le finagalo autasi o lo outou aiga, e fai lena. E le faatonu atu ai i inei Papaloloa malie le finagalo. A. Leaga o lea ua e fesili mai i sou manatu pe mafai ona, ona, ona suafa ai se isi o ou tuagane. O le filiga o suafa o aiga, e fili mai lava i totonu o le lotoifale o le aiga. E le filia e le Malo. E le avea foi i ai se faatanaga a le Malo o outou nofo ia e fia. O le aiatatau a lo outou aiga e maopoopo ai ona finagalo e maua ai le tasi. Ona fai lea o lena papaloloa, si au lena fesoasoani. Ae e mafua foi ona lagolagoina le manatu ma tō le pule a le aiga i se o le a faaeetia i ai le suafa e tausia le aiga, ona o ni suli. Ioe. Suli tupolata. A, e le ni suli tupolo po o ni, a, po o nisi lava suli e pei ona, ae o lena le fesoasoani atu a, si ou tuafafine foi Papaloloa vaeane le faafofogaaga a Samoa. Ta te fefe e fai lea mea e le sota tofi. Na o ni vaivaiga e momoli atu e fatu i ai finagalo. Ia, i tulaga ia leaga e maaleale le, le fesili, ina ne i ou pea atu, a o lena ua i ina ia outou le atoatoa e ono pale ai le suafa. Ia, ona outou o lava lea ma, ia, ma tauaveave atu le igoa o si nei aviivii. A, ia, ae o lau lena tuualalo, o le filiga lava o le tofa ma le faautautaga, a, e filifoga mafua le aiga potopoto, a, ia po o ai se isi ua agavaa, e pei lava o upu masani, e fili i le tai se agavaa, a, aua le tausiga o le aiga. Ma le agaga faaaloalo Papaloloa. Ia, Aleni Ito, o le a sou finagalo talu o lenei vaitau ona o le tele o matai ua fia tulioso e lauga ae le iloa faasoa ni taumafa. Manuia le faasoa. Ia, faafetai. Ou te le faaoso oe i ni mea leaga Aleni, a, vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Ae a e silafia lava se matai e faapena, e na te le i faasoaina lava se moa tunupau i ni matai se toasefulu, a, ia, e lelei lava lou musumusu i ai, a, sena, tuu, a, tuu leaga e, e le i taitai lava ona matua le, le, le fuata ulu lena e te tauave, a, ave sao lava i ai. Ae aua e ke kuʻia ne i te i ua malosi atu le auvae o lena e te fia kuʻia ona kuʻi lea o oe, ae vaeane le faafofogaaga a Samoa. A o le, a o lau lena fesoasoani Aleni, a, afai lava e te silafia e le o se tofi lea o se, o se matai, leaga e le o matai tulafale uma foi e lauga, a, ua uma ona tofi le atunuu. A, e le oso atu le vai matai, fia ku i le tootoo ma, a, e leai. E le se tofi o le vaipou po o se tofi o le, le lauga. A, o, o tama na e o e faasoasoa mai ia, a, ma kalai mai lau luau, a, ae masii lau lau a, a le Maota. A. Ae o lau lena fesoasoani Aleni, e lelei lava le, le fai malu, a, pei lava o upu, fai malu le faiva, ave, ave malu le tuualalo ma le fautua, sega, ia, tuu le lauga i tama matutua, i faleupolu e ana le matafaioi lena, ae sau oe tatou siilaulau atu, ia, ma vaai pe totoe mai se laulaufaiva o se puaa i luma, ia o le tatou lena lamulamu i tua i nei. Ae taua le fesili, faafetai Aleni e tusa ai o Tamauli, manaia tele le polokalame e gafa ma usuga nei o le atunuu. Ioe, o tulaga na e ao lava ona e ta te faaeteete lava, a, ta te faaeteete lava i ina ne i pao mai ta ita e se tasi. Ia, a o le, a, a e, e faaosofia lava lagona, ia, leaga e pei lava ona i ai le manatu e, e tatau lava ona faasoa, aua le uumauina e pei o aga a le isi motu aina o lo tatou atunuu. E taofiofi mamau a latou tala, ae mo lo tatou atu sisifo, o le tatou lena mau. Ae le o matai uma o sisifo e faapena, leaga ua fai i lagi a ua taooto mai tiasa ma malae ia, ia nisi o, o le au puputoa ma, ia, ua o lava ma mea sa ia lakou e mumusu e faasoa mai. A o lena le agaga o lou fale-ualisi o le siufofoga o le taeao fou, o le a se i'a, ia, ua maua i sa matou tupapa, ia, tatou faasoa le faalauini lena. Ia, ae o le a taumafai foi, ia, e saili ma suesue i mea moni ina ia avatu ai se sao o le siufofoga o le taeao fou i ia tulaga. Luciano, a, fetalaiga ia Aofanauga, sue taua lau polokalame i measina, o lo o ou i le motu tele, ua asiasi mai i le Pulemelei ma sa asiasi atu i le fonotaga a lo matou itumalo e soalaupule lea ma Nelesoni ma le fanua lea e i ai le Pulemelei. Malo, malo faafetai le loto nuu, le loto aiga, ae tainane foi ia ina ia maua ia aa e manino ai ia, ia le gasegase o lo outou afioaga, ia e tainane foi lena itu o le aiga Sa Tupua, leaga e, e, e faanoanoa le matau atu ma le faitau atu i, i, i tala foi ua i luga o le upega tafailagi, e faapea o le a toe faatau mai lava i lo outou afioaga outou eleele o lo o finauina ma le, ma le paia foi o le au aiga. A, ia ae ia manuia lava fuafuaga e pei ona mafua ai ona malaga atu i, i Puleono i Salafai. Ia, aua e ono lava pule e le lima. A, ae faafetai Aofanauga. Ia, a, Papaloloa, o lau fesili, ona o le matou aiga o le feagaiga, o le uiga lena o le fesili, ma le ama lava faafetai. O le feagaiga. Ia, o lona uiga a Papaloloa, matau foi i aso nei, ona o le mau lava lena sa i ai ia Samoa i ona po ua mavae, e na o suli tau tamatane lava e au, ae o suli fafine, Lea la e te aumaia le upu maualuga lea o le, o le feagaiga, e le pale i, i suafa. A. Ua tala le faalautele le faleie lena o le, o le tatou aganuu. A. Leaga e le faapea a tama fafine ona le i ai lea o meaalofa a le Atua. A. E sili atu foi le maopoopo o se aiga i suli tau tama fafine, suli o feagaiga. E sili atu foi lo latou fai mea lelei ma le alolofa i aiga ma le nuu, nai lo suli tamatane. O le mafuaaga lena o le o le suia o le tofa ma le faautaga a tamalii ma faleupolu o le atunuu, ae tainane foi o aiga eseese o le atunuu. E peiseai ua agai i lena, ona i ai lea o se faataitaiga faapea, a Papaloloa. A faapea o se au aiga na amata mai e lima faletama, ona faapea lea, ua faasafua le suafa. A, ona i ai lea o le upu faapea, e lima itupaepae o le suafa lea. A, o lona uiga, ua fai lava pulega itupaepae taitasi, e i ai mea e le feaiaai ai, ae i ai mea e fetausiai ai. A, ia, o le a avatu la le isi lea tasi, a, e fai ma faataitaiga. a faapea e maliu se isi o, a, ia ona faapea lea, ia, o i la e omai e tausi le maliu o i inei. A, o isi na mea e fetausiai ai. Ae ua fai lava pulega a le itupaepae latou ia. O le feagaiga la, e pei ona ou faamanatu lena tu ma lena aga ua i ai Samoa i ona po nei. Ua au lava tama suli o le feagaiga i suafa sao o aiga. A. Ia, ae ou te le mailoa i le paia o lo outou aiga alii Papaloloa, po o le a le tulaga lena e i ai, po o taofiofi mamau ma taofi iumaea e pei ona sau ai anamua, ia po ua faasalafa. A. Ia, o se fesoasoani atu lea, atonu e le faamalieina le finagalo Papaloloa, ia, e leaga e pei lava ona fai atu, e, e le i tofia ta ita e lota tamā, ia ae tainane foi o matai o si ou aiga, ia ou te sau i inei e totofi atu ni mea faapena mo Samoa. A, ta te fefe foi, ia o la e silafaga le Atua, ia e ta te le aiaina ai ia tofiga a le aiga paia ma le aiga alii. Ae o la'u lena fesoasoani ona o le tulaga ua i ai lo tatou aganuu ma le nonofo ai o aiga, ua pale lava ia tama tane ma tama fafine ia i suafa sao ona o le tulaga taua lena. E sili atu le faamaopoopo ma le alolofa o tama fafine ia e seei i suafa sao nai lo le taimi sa feagai ai ma suli o tama tane. Ia, o le fesoasoani atu lena, talosia ia faamalieina le finagalo Papaloloa. O le finagalo o le Afioga i le Suafa, ua fai ma off mai lau masini, ae ua matagofie le faasoa ma auaunaga mo le atunuu. O le tele lava o matai, latou te le malamalama i le taua o le faatau ma ona faamae, aemaise le vainiu nonofo o paia o tootoo o le atunuu, faapea ai foi ma vainiu nonofo o tootoo o lo latou lava nuu po o itumalo. Moni, taua ia o le mea lea. O le mafuaaga lea e oso vale ai le matai le malamalama i taimi o faatau i mea e fai a le atunuu, aemaise lava i fafo nei. Umm. E faapena foi i inei. Ae o le o le fai ma motumotu atu lau device o lo o e maua mai ai ma e faatasi mai ai pei, ia, ona o lo o fai lava ma tau, e i ai le tagata o lo o interrupt mai le tatou polokalame, ia, o nisi foi o le au hackers atamamai, ia, e pei lava ona taua e Trump i lenei vaiaso, ia, ia uiga leaga o le Facebook ma le Twitter ma, ma le YouTube, ia, e le tu lava ma taumateina ia vaega o latou lava, ae o le a le afaina lea mea talofa i le faafofoga mai, pe a le manino atu foi, le manino mai lau faafofoga. A o tulaga tonu lava na e pei ona i ai lenei vaitau, ua ou manatua ai le laulausiva a tama o le ainiusami pei, e faapea upu o le laulausiva lena, Fia fusi ua le manuki, ae fia manu tagi le fuia, fia see vae le elefane, ae ua iloa atu lava o ia. O le mea tonu lava lena o lo o tupu i matai o aso nei. E fiu lava e faafusiua le manuki, o le manuki ia. Vaeane o le faafofogaaga pei ma le lautelega o Samoa o faatasi mai. Ua aemaise ai e le gata la o lea ua e molimau mai ma e aumaia lo outou atunuu i ina ma le faiganuu a Samoa ia te outou i Ausetalia. E faapena foi ina ia i matou. O le mea o lo o ma taumafai i ai ma le susuga ia Tuilaepa, o sa matou faatasiga i inei. O le faigata ia o matou i inei pei ma Samoa o faafogafoga. O le mafuaaga o le faigata, ona e le tasi se Samoa i inei. O i matou nei o lea e maua ai le upu foi lea ua atoa Samoa. Leaga e mai Manua seia paia Falealupo, o Samoa uma na o lea i inei. O tulaga faigata la, ona e fai mai nisi o mau tulafale sa matou taumafai i ai, leaga e omai feainai ai, e pei e faavasega ai po o ai le matai maualuga a o ai le matai laitiiti. O lau la tuualalo i ai, ma o le tulaga foi lena o lea o le a ou toe taumafai e avatu ai sau fesoasoani e lagolagoina ai lou finagalo pei. E tatau lava ona malamalama le tagata i lona igoa matai la e igoa ai i le taimi lenei. Tatau lava ona malamalama. Afai a oe o se matai e o totonu o le fale, tauave le matai lena. Ma o matai la na, e ono finau, aemaise lava i le tatou, i le matou itupa o matou o le faleupolu. O matai la na e finau i le lauga, pe afai o le matai o totonu o le fale. Ae afai lava o le suafa matai e tutu i le paolo o le ulu, amio faapaolo le ulu. Leai se mea o le a finau ai fua. Ae ona o i inei, e le faapea o afioaga uma o le atu Samoa o lo o i ai o latou suafa matua, suafa tulafale matua i inei. Ia ona i ai lea o le manatu faapea, a potopoto, ona i ai lea o le va nonofo lelei faavao tootoo. Ia, a faapea la o le a laga faatau Puleono, ia, ona tapuai lea o Tumua ma Tama Matua ae taunane foi le auvaa o Tootoo. Ia, a afu lava le faatau ae lafo le lauga ia Puleono, lauga Puleono. Oo i se isi tauaofiaga, laga faatau auvaa o Tootoo. Tapuai Tama Matua, Tumua ma Pule. Ona feauauai lava lea faapena. Lauga ia Tama Matua i le isi tauaofiaga, lauga Pule, lauga Tumua. Ae aua le faumalo, aua le faumalo. A lelei la ona fetuutuunai faapena muniao ma le faautautaga faavaitootoo fealofani lelei o le faleupolu o Samoa, ia tusa lava pe leaga i lota lena vaivai pei ma le faafofogaaga a Samoa. Leaga e le faapea o le a tasau ai nei e le o taita o sota tofi o le lauga, ia ona faapena ai lava lea. A, leai leaga e, a faapea e leai se isi e faia mea, e tai pei lava o mavaega a tupu, a, e laf, a lafalafa tuna, a, ia, o le a se finagalo i ai pei ma Samoa i tulaga na. Ae mo Samoa lava ia, a, pei lava la ona e saunoa mai, ua manino lava taotoga o vainiu e nonofo ai ia le va o tootoo o le tatou atunuu. Ae o tulaga faapena, afai o aliali i le tatou atunuu, ia ou te ofo lava i le umi e le i toe taoto i le falemai lena matai pe a, ia, vaeane le faafofogaaga o lou gutu ma le afi ma le, ia, ae i ai lava auala filemu e fofo ai a alamea le faafitauli faapena. Ae faafetai mo le finagalo Pei. Papaloloa, faafetai lava brother Suefoina, ua tau malamalama atu i lou faamalamalamaina o le mataupu. Ae faafetai tele lava, ia manuia le feagai ai ma le tautuaina o si o tatou atunuu i lenei afiafi. Malo faafetai. Afai ua logosaia se fesoasoani le a'ua'u a le siufofoga o le taeao fou, viia le Atua. Ae o so matou iloa lena e tau faamalamalama atu ai ma fesoasoani atu i le tulaga lena. E aua foi le, aua foi le, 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 le natia i finagalo se mea e ao ona faaleo, ia pe afai o le a poto lo outou aiga potopoto e saili nisi e tausia le aiga. Aua le faapea o le a, ona o outou o le feagaiga, ona nofoai ai lava lea i lena manatu ae le faaleo le manatu. Leaga o manatu na, ia, ua, savalia nei i tai atoa le 100 tausaga talu ona tuanai lagona na. Ae pe a ma le 40 i le 50 tausaga talu ai, talu ona suia mai le faavae lena, lea ua pale ai tama fafine, ia, i nisi foi o suafa tetele ma suafa maualuluga i nisi o aiga o le atunuu. Ia, ae o le a ta atu se pese lea, ia, e mavae foi foe o le tatou mafutaga, ia, ona ua le o toe umi se tatou taimi. Ia, ona e le o toe umi se tatou taimi, ia, ae e peiseai ua susua lagona ma manatu i le tatou mataupu, ua faaosofia foi ia lagona, ia ona o lo outou sagisagi mai. E le lagona ai le loto faamaulalo ma faafetai atu, ia leaga o le ute lava lea o manaoga o lenei auaunaga. E le mafai ona sua se lolo i se popo e tasi, o le upu moni lava lea. Ae o le momoli mai o outou finagalo, tala mai la outou taui teumau, ia, ma sa matou le atoatoa, ia, ona maua ai lea o se viiga o lo tatou Atua e ala i lo tatou toe faatalatalanoaina o tatou tu ma a tatou aga, o a tatou tofi mai le Atua, auā le faafofoga mai a tupulaga fou o lenei talutalu fou. Ae o le fesili mai i si ou uso Aleni ne i le faamalieina lana, pe ou te le taliina foi. Lea na faapea mai, ae faafefea le latou aiga Sa Tuala? Lelei. O le aiga Sa Tuala Aleni, e mafua mai lava i usuga a Tuiaana Tamaalelagi. Manatua foi ia le kamalii lea. Manatua foi ia le tamalii lea o le tatou atunuu, o lea si lea tama a aiga i ona po ua mavae. E 10 lelei ana usuga. O le a le uiga o lea upu ina ne i le malamalama i le upu lea o le usuga? O lona uiga, e 10 lelei a va a le alii. A manatu la i ona po nei, ia, e pei e foliga mai e ulagia se tagata ae faapea, ia po o le au foi na le fiafia i ai nisi, ia, e faapea, tiai ane lea va, fai atu lea va, tiai ane lea va, fai atu lea va, ia, ae o se tu ma se aga taua tele i ona po ua mavae. O le, o le lelei foi o le aga lena, ua vave ai ona tagata lo tatou atunuu. Ae o le uiga maualuga na mafua ai ona tele usuga, ona o le tau faaoso o mea nei o tulafale. E maua loa se suli i se usuga muamua po o sana ava muamua, ia amata ona gaioi solo mafaufauga o ia po o ai se kenge o se isi aiga maualuga atu o le atunuu i se isi itu o le atunuu, ia, e ave i ai se fale kaukū o le latou alii. O le usuga muamua la a Tuiaana Tamaalelagi a Leni, na usu ai ia Gatoaitele, Namoaitele, o le alo o Folasaitu i le motu tele i Salafai. Na i ai lea o le upu lena, e faaee le gafa o Tuala Tamaalelagi. Tuala la lena, e tele foi ana ia usuga. O aiga uma ia e seivagana ai le aiga Salevalasi, leaga e ua ala ona tau o le aiga Salevalasi, ona o le toatele o au aiga o tagata e tau ia Tupua Matautia. Na la e faapotopoto faatasi ua taua ai o le aiga Salevalasi. Ae o le aiga Sa Tuala la, e mafua ona ona tau o le aiga Sa Tuala, ona o le tele foi o ana usuga. Ua faapotopoto faatasi mai la ona suli mai usuga eseese ia, ona tau loa lea o le aiga Sa Tuala. O le aiga faalagilagi. Ia, o le tali atu lena a Leni i le fesili. O nisi vaega i tua atu, ia, o le a oo lava i ai le tatou talatalanoaga. Ae ua na o ni nai vaega na ua faamataosi atu e uiga i le fesili na aumai ina ia faamalieina ne i te i ua ou le afea, ia, ona e pea mai lea ua ou le manatu atu i le ta va nonofo a Leni. Ae o le isi lea aiga maualuga o lo tatou atunuu i ona po nei. Tele lava mau aiga. Ia tai pei la ona ou tau atua, aiga Salevalasi, ia Tuala lea ua e, a, ia, ma le aiga o si o matou itumalo, ia, e afua atu i lo matou nuu i Saanapu, le aiga Sa Tunumafono, a, ia, e tofu lava la ia aiga eseese ia, ia, ma o latou faalagiga, a, tai pei la o, o, ona faalagi le aiga Sa Tuala o le aiga faalagilagi. A, o, ia, ae faapea foi le aiga a, i si o matou faaitu i Tuamasaga i Saute, o le aiga Sa Tumafono, e faalagi faapea, o le aiga malosi. A, ia e le gata e malolosi i taua, ia malolosi i le tuavao, ia ae na faailoa lava lo latou malolosi, ia ina ua feausi mai tulatoa loto tetele o lo matou itumalo, ia e aami atu ia lo latou alii na faaunuua i Salaia. O le a tatou oo uma i ia vaega ia i le lumanai ia pe a umi se tatou taimi, ia ae ona ua matau atu, ia e le o toe tele se tatou taimi o totoe i lenei taimi, ia, o le a faamuta ai i i le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa, ia, mo lenei aso. E i ai le manatu, ia, o le a totogo pea malama, aumai e le Atua le soifua manuia i ina, ia, a o so matou malosi, ia, tatou tala soifua ai i le Aso Faraile, ia ona toe faaauau atu lea o le tatou polokalame, ia ma soosoo ai pea ia nai vaega ia, ia ma faaatoatoa atu ai se tali paleni e tusa ai o le taapega foi ma le mafuaaga, ia na potopoto le ai le aiga malosi e te suli mai ai, le aiga Sa Tuala, le aiga Faalagilagi. Ae mo lenei taimi, ia o le tatou polokalame lena o le Saafi o le Faioa mo lenei aso. Ia, ta atu se tatou pese lea, ia a maea lea, ia ona taliu mai lea fai atu sa matou tala tatou te taumavae ai.